Fanongo he tuʻe, mo e fakalave tala. He ʻa e manu launoa ē, hoku toli he kakala. Toʻo ʻa hono mausa, pea teki he sola ʻo taka. Nonofo pē ʻi hē, haohao e tangata. Ko e fanongo he tuē, mo e fakalave tala. He ʻa e manu launoa ē, hoku toli he kakala. Toʻo ʻa hono mausa, pea teki he sola ʻo taka. He ʻilonga hoʻo fifili ka te u fakamatala, ko homau veʻe tui ki ha pō tatala. He ʻilonga hoʻo fifili ka te u fakamatala, ko homau veʻe tui ki ha pō tatala. Nonofo pē ʻi hē, haohao e tangata. Ko e fanongo he tuē, mo e fakalave tala. He ʻa e manu launoa ē, hoku toli he kakala. Toʻo ʻa hono mausa, pea teki he sola ʻo taka. Nonofo pē ʻi hē, haohao e tangata. Ko e fanongo he tuē, mo e fakalave tala. He ʻa e manu launoa ē, hoku toli he kakala. Toʻo ʻa hono mausa, pea teki he sola ʻo taka. He ʻilonga hoʻo fifili ka te u fakamatala, ko homau veʻe tui ki ha pō tatala. He ʻilonga hoʻo fifili ka te u fakamatala, ko homau veʻe tui ki ha pō. ʻOku mou fanongo lelei mai? ʻOku pehē te mou fuʻu fakatokangaʻi e tama lea mai ka ʻoku kei toʻo kalasi akoako. Maʻu pē DJ ʻo taaʻi mai foʻi fasi ʻoku tōtō. Hello, hello, DJ. ʻOku ongo atu ki mui e lea. Kavana, ʻoku ongo atu e lea kia koe. Ko e tā pē ʻetau fasi, ʻoku fuofua pē hono fakaʻaongaʻi. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e faʻahinga niʻihi ʻoku kiʻi tapu homou ʻaho he ʻaho ni, pea ʻoku ʻi ai e faʻahinga niʻihi kuo ngofua. Ka ʻoku ʻatā pē floor ke fai ha kiʻi step fakalotu pē. Ke fakaʻaongaʻi ʻetau fasi, ko ʻetau talitali ai pē ki he taʻahine birthday, kae ʻoleva kuo maau mai, kae hoko atu ʻetau polokalama. Tā mai DJ ha foʻi fasi ko vavevave. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Well, I'm gonna bless you, and I left you behind. If you're gonna be professional, just do what you do. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. But you think it's too much, but it's much less that. I know you have another woman. Don't show your face. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Tutu. Yeah, yeah, tutu. Yeah, yeah, tutu. Yeah, yeah, tutu. Yeah, yeah, tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. When I go to break you, and I left you behind. If you gotta be professional, just swing little tutu. But you think it's too much, but it's much less that. I know you have another woman. I can't stop your face. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Mālō, mālō DJ. ʻOku ongo atu maka. Fakamanatu atu pē, ko e ʻaho ko eni ko e ʻaho fiefia. ʻIkai ke toe fiemaʻu ke toe ʻi ai ha toe meʻa ʻe fai ʻaho ni, ko e fiefia pē. Ko ʻetau fiefia pē, mo fakaʻaongaʻi e fasi, kae ʻoua leva ke aʻu mai e tahi ni e birthday. Ko ia ai, mo fakaʻaongaʻi e fasi, ke kiʻi holoholo hifo homou kete, ko e taimi ko ē ke tau kai ai, ʻoku avaava hotau kete ke fakaʻaongaʻi e meʻatokoni. Ko ia ai kāinga, maheni mo e fāmili, fakaʻaongaʻi ʻetau fasi he ʻaho ni, ko e ʻaho ko eni, pau ke tau fiefia ai. Tā mai DJ ʻa e fasi ʻoku vavevave. This is your request. Tā mai DJ ʻa e fasi tauʻolunga ē. Finemātuʻa ke nau kiʻi. Kulu. Fakatulou atu. ʻE fakatapu ki he DJ, ʻoua te ke talangataʻa he ʻaho ni. ʻOku lahi ʻoku ʻave ai muʻa ni. Telia naʻa ʻi ai ha meʻa ʻe maumau ē. ʻOku ongo lelei atu. Kapau ʻoku ʻikai ke ongo atu, toe hiki ake pē ho nima kātaki. Ongo atu. Kau fakatapu ki he Tuʻi ʻa Langi, Puleʻaoniu, langi mo māmani. Fakatapu ki he Hau siʻota fonua tupuʻa mo hono fale, houʻeiki nōpele, pehē mo ki Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he kau taki lotu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha mai ki he ʻaho fakafiefia ʻo e ʻaho ni. Fakatapu ki he toulekeleka ʻo aʻu ki he valevale, mo e toʻutupu ʻo e fonua. Fakatapu atu ki he fāmili ʻo e faʻē ʻo e taʻahine birthday ʻaho ni. Tōʻanga ʻe ʻOfa, Toa ko ʻAhopanilolo, pehē foki ki Kalahi mo e kāinga. Pehē foki ki he fāmili ʻo e tamai ʻo e fefine birthday ʻo e ʻaho ni. ʻE kāinga mei Toahola, pehē foki ki he kāinga kotoa mei Lausiʻi. ʻOatu e fakatapu makehe ki he taʻahine birthday ʻo e ʻaho ko eni, Soana Hoihoifua Manu. ʻOku ʻuhinga ai ʻetau fakataha ʻi he ʻaho ko eni, ke fai hono fakafiefia. Mei he ʻapi ko Tāpinga Ua, Anganangana mo hono kakala, Sitofia, Poutaha, mei he Fufa. Mei he ʻi ai fiefia e kāinga. Pehē foki ʻeku fakatapu ki he sola ʻo e ʻUluaki kotoa pē ʻoku tau lounuku fakataha ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Kau malumalu atu he talamalu ʻo e fonua ke fai hoku fatongia ko e Letiō Maumau he ʻaho ko eni. Pea ko ia ai e fāmili, kāinga, maheni, ʻo kimoutolu kotoa pē kuo lava mai ʻi he efiafi ko eni ke fakaʻatā ho taimi, ngaahi ngāue mahuʻinga naʻe tonu ke ke fai, ka ke hanga ʻo fakaʻatā ia ke ke kau fakataha mai mo kimautolu ʻi he ʻaho ko eni, ke fai hono fakafiefia ʻa e taʻahine birthday ʻo e ʻaho, Soana Hoihoifua Manu. Pea ko ia ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu hono kātoa ʻoku mou aʻu mai he ʻaho ko eni ke fai ʻa e fakafiefia ʻo e fakameʻite ʻo e ʻaho ʻa kimoutolu ki he taʻahine birthday ʻo e ʻaho ko eni. Fai atu pē ha fakataukei ki he polokalama ʻo e ʻaho. Ko e Taimi pē ʻe hū mai ai e taʻahine birthday. ʻOsi pē ia pea fai e lotu. Fai mo e foaki kī. Hoko ki ai e lotuʻi e kai. Pea fai leva ʻa e lea ʻe ua mei he faʻahitamai. Pea fai leva mo e fasi tauʻolunga ʻa e taʻahine birthday. Pea ʻosi pē ko ia, pea fai leva e lea. Lea ʻe tolu mei he faʻahi faʻē, mo e lea mei he siasi. Pea ʻosi pē ko ia, pea hoko atu ai ʻa e ouau keke. Pea ui mo e koloa. Pea fai mo e lea fakamālō. Pea toki hokohoko atu ai pē hono fakaʻosi atu e toenga ʻetau polokalama he ʻaho ko eni. Ka ko e lolotonga ʻetau kei fakanofonofo e tēpile ʻi muʻa ko ē, ko ʻetau talitali ki he taʻahine birthday, DJ, tā mai ha foʻi fasi, ke fai ha fiefia, mo ʻetau talitali ai pē ki he taʻahine birthday ke aʻu mai. Mālō. Everybody get up. Mālō, mālō. Ko e tau maʻu eni ke tau kamata. ʻOku ou kole atu ki he kau hiva. Kole atu ki he kau hiva, te nau hiva he taimi ko eni ʻe hū mai ai ʻa Soana. Kau hiva. Kole ki he kau hiva ke nau. Maau mai. ʻOku ou kole atu kia kimoutolu kātoa kāinga, ke mou meʻa hake ki ʻolunga, lolotonga e hiva ʻa e kau hiva, kae hū mai e taʻahine birthday he ʻaho. Kole atu kāinga ke mou meʻa hake ki ʻolunga. ʻA ia ko e taimi eni e lotu. Taimi eni e lotu, e lotu ʻi he ʻaho. Kole atu kia kinautolu naʻe fai fatongia lotu ko homou taimi eni ke fakahoko e lotu. Mālō. ʻE talitali lelei kitautolu ʻi he Talitali lelei kitautolu ʻi he efiafi ni, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fai ʻa e konga mahuʻinga ʻo e fakatahaʻanga ko eni. ʻO tau fiefia fakataha ai ʻi he efiafi ni. Ko e faifekau au ʻa Sioana Fua. ʻOku ou lau ko hoku monūʻia, he ʻaho naʻe fanauʻi ai ʻa Sioana, pea pukepuke ia ʻi hoku uma, ke u hanga ʻo fai e lotu ʻe foaki kia Sioana. ʻEiki, he tāpuaki ʻaki ʻa e fāmili ʻo Sam pea mo Kalesita, pea pehē ki he siasi. Pea ke sio kia Sioana heʻene tupu hake, ʻi he Lautohi Faka-Sāpate, Pāfaina, ʻi he kalasi ako Tohi Tapu, ʻi he taʻu eni ʻe 21, ʻi he taʻu ʻo fanongo ki hoku leʻo, ʻi he Sāpate. Pea fakakaukau he taʻanga Kalesita ki he ʻaho ko eni. Ko e hā nai haʻaku lea fakaʻosi kia Sioana, ko ʻene faifekau ʻi he ʻaho mavahe ko eni. Pea ko e meʻa pē naʻe aʻu ki hoku loto ʻi he mahino ʻa e ʻEiki. Ko e lea ko eni ʻa e tangata poto ko eni ko Solomone. ʻI he fakamānava ʻa e ʻOtua. Pea ko ia ʻoku ou fie fai ai ʻa ʻeku lea akonaki kia Sioana ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni ʻi heʻene moʻui. Sioana, ko e fuʻu fefine pea ke talavou, ke poto. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou fie fakamanatu atu pē kiate koe. ʻOku ke tupu hake he siasi, ka ke fanongo ki hono ako e folofola, ka ke fili ʻo tali ʻa Sīsū ko ho Fakamoʻui. Ko e meʻa fakafiefia taha. Ke hanga ʻo tali ʻa e ʻEiki ko ho Fakamoʻui, ke ne tataki ho kahaʻu. Ka ʻoku ou fie fakamanatu he ʻaho ko eni kiate koe. Ka ke fanongo pē koe kiate au. ʻA e lea mo e akonaki ko eni ʻa e poto ko Solomone. ʻI he Lea Fakatātā vahe 3 veesi 5, naʻa ne pehē, falala kia Sihova ʻaki ho loto, ʻoua naʻa ke falala ki ho poto ʻoʻou. Tuku ho hala kiate ia, pea te ne tataki koe ʻi ho hala kotoa pē. ʻOku haʻi kātoa ʻeku lotu he veesi ko eni kiate koe. Falala kia Sihova ʻaki ho loto kotoa. ʻOku ʻikai ko ha fili eni ʻoku fai pē he momeniti ʻe taha. Ko e moʻui ʻoku ako ia ke lava ke te aʻusia ʻa e kakato e falala ki he ʻOtua. He ko e tānaki, ʻaho ni te ke fakaava hoʻo moʻui ki he māmani ʻo e ako mo e filosofia kehekehe ʻa e tangata. Ka ʻoku ou fie fakamanatu pē kia koe, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha filosofia ia ʻe māʻolunga ʻi he filosofia ʻoku hanga ʻo akoʻi kia koe e folofola ʻa e ʻEiki. Ke hoko ʻa Sīsū, ʻoku ke tali ko ho Fakamoʻui, ko e pailate. ʻOku pehē ʻe he folofola, pea te ne tataki koe ho hala ko e folofola. Pea ke ʻoua naʻa ke falala ki ho poto ʻoʻou. ʻI ho fakatupulekina ho poto, mo hoʻo ako, ʻoua naʻa faifai ange ʻe ʻi ai ha taimi ʻe hoko māʻolunga ange ia ʻi he meʻa ʻoku ke ʻilo mo ako he folofola. Ko e tataki mo toʻo ʻa Sīsū, ko e kapiteni mo e pailate mahuʻinga taha. Ko ia tokotaha pē ʻoku ne ʻilo e kahaʻu. Pea ko ia te ne hanga ʻo tataki ho hala. Pea te ne fakamonūʻiaʻi koe. Ko ʻeku lotu, ke hokohoko atu pē ʻa e monū pea mo e tāpuaki ʻi hoʻo falala kia Sihova, pea tuku ki ai ho hala kotoa pē, pea ne hanga ʻo tataki. Pea ki he talavou kotoa pē, lava ke aʻu. Trust the Lord with all your heart and lean not into your understanding. The world is full of problems because they lean to their own understanding. God is our creator, and He knows the best. And the text said, "Acknowledge Him in all your ways," not some of your ways, only ways that you want to give and then fool yourselves. No, the Bible said, "Acknowledge Him in all your ways, and He will guide you." Who guide? The great guide of all Israel. He's the pilot, the captain of all our lives. And it's my prayer for Soana as her pastor today, that the Lord will continue to bless and guide her life. She accepted Him as her Savior, give her her life. And I only remind her, trust the Lord with all your heart. Lean not into your understanding, and acknowledge Him in all your ways. Ko e lotu ia ʻa e ʻEiki ʻo tāpuakiʻi pea fakamonūʻia koe Soana ʻi he houa ko eni. Ke tau lotu. ʻOtua ko ʻemau Tamai taʻengata ʻi fē. Mau fakamālō kiate koe faingamālie ʻo e efiafi ko eni. Kuo fakataha mai ai ʻa Sam pea mo Kalesita, ʻa e ongo fāmili ʻe ua ke mau kau fakataha ʻi he fakaʻilongaʻi ʻa e taʻu 21 ʻo Soana. Mau fakamālō ko e tupulekina ʻa Soana ʻi heʻene moʻui fakasino, fakaʻatamai, fakalaumālie. Pea kuo ʻosi ʻa e ʻaho ko eni ke mau haʻu ai, ke mau, ko e fāmili pea mo e siasi, ke fakafiefiaʻi mo fakamoʻoniʻi, mo fakaʻilongaʻi ʻa e makamaile ko eni ʻo e taʻu 21 ʻo Soana. Ko ʻemau lotu ʻEiki, fakamonūʻiaʻi hoʻo kaunanga. Fakatupulekina, ke ne falala pē kiate koe hono loto, pea tuku hono hala, fakamonūʻiaʻi pea ke hanga tataki ʻa e fili kotoa pē te ne fai, fakakau ai pē ʻa e ʻAfiona. Tāpuakiʻi ʻa Sam mo Kalesita ʻi he hokohoko atu ʻa e fatongia tauhi ki hoʻo kaunanga, pea pehē ki he siasi, ʻomau fatongia ʻo e poupou pea mo e tokoni, pea ki he fāmili kātoa ʻoku mau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Ko e taumuʻa ʻa e ʻOtua ʻo e moʻui ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻAfiona, pea ke teuʻi fakataha kimautolu ko e kau tangataʻi fonua lelei ʻo e moʻui ko eni, ke mau hoko ko e tangataʻi fonua ʻo e hēvani ʻoku ke hāʻele ʻo teuteu, pea ʻoku vave ke ke toe foki mai ke ʻave kimautolu ke mau nofo fakataha mo koe ʻi hēvani kuo ke hanga ʻo teuteu. Tāpuakiʻi Soana ʻi he houa ko eni, kae ʻumaʻā siʻi kāinga ofi kotoa pē mo kau fakataha, pea pehē kia Semu Kalesita. Langilangiʻi ʻoku ʻaʻau tokotaha pē. ʻE tuku e fiefia te mau fai, ke fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻAfiona. Mau kole fakataha ngaahi tāpuaki tuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō Faifekau. Ko e polokalama hoko, ko e ouau e taimi e foaki kī. Ko hono taimi eni ke fai e fatongia ko ia. Mālō. Testing. First of all, I just want to give glory to God, making this day possible for my daughter. And I appreciate every single one of you that are here today to spend this celebration with Soana. Soana, I just want to say you have been a blessing to me and our little family since the day you were born. When I first cuddled you in my arms, I knew you were special. I was overwhelmed with love for you. You have stole my heart, and you have held it all these years. I know there's times in life that we agree and disagree on certain things, but that's just the normal walk of a father and a daughter. We learn as we go. I appreciate and proud of everything that you have done. I'm grateful to have you. You've been a wonderful daughter. I just want to say I wish you the very best in this special day. May God bless you with joy, peace, happiness, and always remember that you are loved. First foremost, love God. Everything else is second and third. And I guess this is the time where I get to, never thought I would do this, but hand you the key of independence or freedom. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kuo aofaki, kae ʻatā ke u fakakakato ʻa e ouau ʻo e fakatauʻatāina kuo fakahoko mai ʻe heʻeku tamai mo ʻeku faʻē he houa ni. ʻOku ʻikai te u maʻu ha lea feʻunga ke fakahoungaʻia ʻa hoku loto ʻi he tauhi naʻa mo fakahoko. ʻAho ni kuo u hoko ʻo fatu fefine, pea mo fakafonu ʻaki au ʻa e Tokonaki Akonaki Laumālie. Moʻohi fakaʻulungaanga au ke u hoko ko ha ʻofefine kakato. ʻOku moʻoni e talanoa ʻa e punake ko kimoua ʻa e ʻuhinga. Tuku ke u lea fakataha mo Lute vahe 1, veesi 16 ki he 17. ʻEne tali ki he fakatauʻatāina naʻe fakahoko ʻe Naomi. ʻOua te ke ʻoʻi au ke liʻaki koe, pea ke tuku ʻeku muimui ʻiate koe. He ko e potu ʻoku ke ʻalu ki ai, te u ʻalu ki ai. Pea ko e potu ʻoku ke mohe ai, te u mohe ai. Ko ho kakai, ko hoku kakai. Pea ko ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua. Ko e potu te ke pekia ai, te u pekia ai. Pea ʻe tanu ai au. ʻIlo ʻe au ʻo lahi hake, ʻo kapau ʻe ai ha meʻa ʻe fakamāvae kitaua, ko e mate pē. Fakamolemole ʻAlā siʻeku tamai mo ʻeku faʻē, te u toe luva fakafoki atu ʻa e kī ʻo e fakatauʻatāina kia kimoua. Ke kei hoko atu pē ʻa ʻeku unga kia kimoua, ʻe toki fakamāvae pē kitautolu ʻe he mate. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki homou fofonga, ʻofa atu Fau mei homou foʻi ʻofaʻanga. Mālō. Mou toe kiʻi pasipasi mai kāinga. Mālō. Ko e taimi eni ke lotuʻi ʻetau meʻatokoni, ʻoku hangē ʻoku mou mataʻi ke kai au. ʻE ʻatunga ʻoku ou kai ke mou fakaʻaongaʻi ʻetau pasi au. ʻOku ou kole atu kia Faifekau ʻOfalangi ke kātaki mai ki muʻa ni, ke tāpuakiʻi ʻetau meʻatokoni. ʻOku ou kole atu kia Faifekau ʻOfalangi ke kātaki mai muʻa, ke tāpuakiʻi ʻetau meʻatokoni, ke fakamālohiʻi ʻaki hotau kāinga he kuo kamata ke kiʻi lou hifo ʻenau sio, taimi pē ke fakaakeake ʻaki honau laumālie ki ʻolunga. Mālō. All right, let's pray. Our God and soon coming King, we thank you again that we can be together as family. And as you have prepared a table before us so we can sit down as a family to enjoy a fellowship, to sit and eat together. Lord Jesus, I ask that you will bless the food that has been prepared, that you would multiply it so that all of us may sit down and eat, feast together, and be satisfied. And as we do, we invite you to join us at our table. Bless our fellowship. Bless our family. It's my prayer in Jesus' name. Amen. Mālō. ʻA ia ko ʻetau meʻakai ʻoku laine kātoa pē ʻi mui hē. Ko e ʻū peleti ʻoku laine kātoa pē homou ngaahi tafaʻaki. Pea ʻe kamata pē mei he tafaʻaki ko ē, mou lue takai pehē pē ʻo toʻo hoʻomou meʻakai, ʻo lue mai tafaʻaki ko ē, ʻo lue atu ai pē ko hoʻo sea, ʻo maʻu hoʻo meʻatokoni. Pea mou kiʻi ʻunuʻunu pē ke tau ʻataʻatā, ke ʻuhinga ke naʻa tō ha peleti ha taha. ʻIlo ko e kāpeti ko eni ʻoku fufulu ngataʻa ka fiemaʻu ke ʻai mo e kiʻi sipeisi ke mou luelue lelei pē ʻo toʻo hoʻomou meʻakai. Pea ʻoua te mou fekeʻikeʻi mui he ʻoku ʻi ai e kau ʻōfisa melino ʻi tuʻa hē. Ka mou kātaki ʻo maʻu ʻetau meʻatokoni, ʻo hokohoko atu ai pē ʻetau polokalama. Mālō, DJ, tā mai ha foʻi fasi ke ʻai meʻa ki he kāinga ʻo toʻo hanau meʻatokoni. Mālie, mālie, ʻoku pē fiefia. Kiʻi kole atu kāinga ko e aʻu mai e fefine kuki, ʻoku ʻi ai kiʻi fakatonutonu leka, ke mou kiʻi taimi siʻi kae ʻoleva ke nau tufa mai e tēpile ko eni ʻuluaki, mo e tēpile ko eni fā, kātaki pē he kiʻi meʻa ko eni ʻoku fakahalahala ko eni. ʻIkai ke ʻilo he finemotuʻa kuki, tau fiekaia ka toe haʻu ʻo toe fakatonutonu kitautolu. Ka mou kiʻi kātaki siʻi hifo, ʻo kiʻi tuʻusiʻi ai, kae ʻoleva ke haʻu e kau sēvi ʻo tufa mai e tēpile ko eni, mo e kakai ko eni naʻa nau ʻosi hanga ʻo fokotuʻutuʻu ke tufa ki ai ʻa e ʻū peleti ka tau toki hoko atu. Mālō. DJ, tā mai ha foʻi fasi ke fakafiekaia ko tau kete. Mālie, mālie, ʻatā pē fiefia. Mālie. Thank you. Mālō, mālō DJ. Tuku ai ke te mo fakaʻaongaʻi mai ʻetau ngaahi fasi. Ki he kai ʻa moʻoni. Party. Mālō, mālō. Thank you. Hello, DJ. vavevave ange. Kau kai, kai pē, maʻu pē meʻatokoni. Tā, tā, kamo, kamo, mo e meʻa. fiefia. Mālō e fiefia. Maʻu pē hoʻomou meʻatokoni. Kau kole atu ki he Lea mei he faʻahi tamai, ʻa e tamai ʻo e taʻahine birthday. Pea hoko mai mei ai e tamai, ʻa e faʻē, ʻa e taʻahine birthday. Ka ʻoku ou kole atu ki he Lea ʻa e faʻahi tamai ʻa Soana ke teuteu mai ke fakahoko e fatongia. Mālō. DJ, tā mai pē haʻatau foʻi fasi mo talitali pē ki he ongo Lea ko eni ke na teuteu mai ke hokohoko atu e polokalama. Mālō. Maʻu pē hoʻomou meʻatokoni, pea maʻu ke ʻakaʻaka e vaʻe, tātā mo e kipa, pea ʻoua naʻa ngalo ke kamokamo mo e ulu. Mālō. Mālō. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono fai. Tuku pē ke u kafataha atu pea ke fakakakato e polokalama kuo ʻuhinga ki he fakahoko ʻa Lea, e tafaʻaki e tamai ʻa Kalesi. Ko hoku hingoa ko Kaufana Kaione. Ko e siʻi au he tamai ʻa Kalesi. ʻOku ou tuʻu he ʻaho ko eni ke fai ha fakamālō. Fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē. Fai mei he faifekau, ʻo aʻu ki he tokotaha kotoa pē, fāmili, ongo tafaʻaki fāmili, ke toʻo e faingamālie ko eni ke fai atu e fakamālō. Kimuʻa ke fakakakato e fakamālō, happy birthday, Soana. Fakamālō ko e faingamālie kuo u maʻu he houa ko eni ke u fakafofongaʻi ʻa Lea. ʻA ko e ha kiʻi kaveinga lea kuo u loto ke ngāueʻaki. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku huluhulufi e anga e nofo. Ko e ngaahi funga maka ʻo e haʻofanga he houa ko eni. Ka ʻoku ou tō mai pē ʻa e fakakaukau ke fai ʻaki ha fakamālō he houa ko eni. ʻĒmeni. Ko e foʻi lea ko eni ʻoku tau ngāueʻaki he taimi kotoa pē ʻoku fai ai e lotu. Pe ko ha lotu kai, pe ko ha lotu ʻi falelotu, pe ko ha lotu ʻi langi, pe ko ha lotu ʻi lalo fonua. ʻOku fakaʻosi ʻaki e foʻi lea ko eni ko e ʻēmeni. Ko e ʻēmeni ko hono ʻuhinga, ko e confirm, pe ko e fakapapauʻi. Pea ʻoku ngāueʻaki he lea ʻe taha, ko e reliable, pe ko e falalaʻanga. ʻOku ou haʻu he houa ko eni, ʻo tuʻu mei he tafaʻaki ʻe Taione, ke u fakafofongaʻi atu ʻa e fakapapauʻi, pe ko e falalaʻanga ʻo e ʻaho. He ʻaho ni ʻoku aʻu ʻa Soana Fua Mali ki he taʻu 21, pea ʻoku fakapapauʻi. ʻOku falalaʻanga hono ʻomai ʻo e ʻaho, ke fakahoko e ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ko eni ʻoku tau kau fakataha heni ʻi he fakapapau pea mo e falalaʻanga, ko e taumuʻa ʻo e ʻaho ko eni, ko e fakafiefiaʻi ʻo e ʻaho, taʻahine ko Soana Fua. Ko e hala fononga ʻo e taʻahine ko eni, talu pē ʻeku fakatokangaʻi mei heʻene kei siʻi. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe fakapapauʻi ʻe he ongo mātuʻa, pea naʻa na falala kakato ki ai. Ko e lotu ko ē ʻa e ʻEiki, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa. Ka ʻoku ke ʻosi ʻilo ʻe koe ia ʻa e hoko atu e lotu. Ka ko hono fakaʻosi, ʻēmeni. Ko e ongo mātuʻa, naʻe ʻēmeni ʻa e tauhi. Pea kuo aʻu mai ki he ʻaho ni, kuo falalaʻanga. Soana, kuo fai e falalaʻanga ko ē. He kuo fakapapauʻi ʻe he ongo mātuʻa ʻa e ʻaho ko eni. ʻOku ou tō e fakakaukau mei he tafaʻaki ʻo e faʻē ko Kaleisita Taione Manu, ʻoku ʻi ai hono ongo tokoua ʻe toko ua, ko ʻAsena Taione Pilingia, pea mo Neomai Taione Fonua. Toko tolu. Pea ʻoku ʻi ai mo hona fanga tokoua, ko Melehiko, ko Kahufana, ko Manu, pea mo Akanesi. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e tokoua, ko Soko Sisiʻunu, Luisa Fonua, Sione Fonua. Pea ʻoku fakamuimui mai ki ai ʻi he fononga ko eni ʻa e taha ʻo e fanga ʻilumotu pe ko e mokopuna Taione, Lolili Ramsey. Ko e hā hono ʻuhinga meʻa ʻoku ou fakalau ai ʻa e hingoa ko eni? Toko 10 tupu ko eni naʻe fakapapauʻi. Pea ʻoku nau ʻiloʻi ʻe ʻi ai e falalaʻanga ke fai ai ʻa ʻenau fiefia. ʻAho ni, ʻoku hanga ʻe Kaleisita Manu, Soana, pea mo hoʻo tamai ʻo fakahaaʻi ʻa e ʻēmeni, falalaʻanga, pea mo fakapapauʻi e hala fononga. He ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe siʻi pe lahi, he ʻoku fai e fakapapau ki he hala fononga. ʻOku ou fiefia ʻa koe Soana, ʻoku ke ʻiloʻi ho fanga faʻē, mo ho fanga tokoua, mo ho fanga tamai. They are stand behind you. He ʻoku ʻēmeni ʻa ʻenau falala ki he ʻOtua, pea mo ʻenau fakapapauʻi ʻa e hala fononga. ʻOku ou faleʻi atu kiate koe mei hoʻo kui, fakatau ange ke kau e ʻEiki ʻi he hala fononga ʻoku fai. Pea tuku ke ʻēmeni hoʻo tui mo falala. Pea fakapapauʻi, he ko Sihova ʻoku sātai, ʻe ʻikai ke liliu ia. Leva e malanga, kau tau atu. Mālō. Tau talitali atu he lea hoko. Kai mai DJ ʻa Uifasi. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē muʻa ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu pē mei muʻa ni. Kae ʻatā muʻa pea mo Failehā ke ne fakahoko atu ha kiʻi fakahohaʻa lea ʻi he efiafi ko eni. Pea hangē pē ko ia kuo mou meaʻi, ʻoku ou tuʻu ʻi he efiafi ni ke u fakafofongaʻi atu ʻa e lea ʻa e faʻahi tamai, ʻa e tamai ʻa e taʻahine birthday ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe Soana Fuamanu. Kae tuku pē muʻa ke u hanga ʻo fakahoko atu pē, ke u feifeinga naʻa maʻu ha lea feʻunga ke u hanga fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō pea mo e ʻofa, ke u fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili tamai ʻa Sione Fuamanu, ka ko e tamai ia ʻa Soana Fuamanu. Pea naʻe fakahoko mai pē kiate au ke u haʻu ʻo fakafofongaʻi ʻa e lea ko eni. Pea naʻa ku ongoʻi pē ko e ʻuhinga ʻoku ou laveʻi, ʻoku ʻi ai pē ʻa kinautolu ʻa e kakai ʻoku feʻunga mo taau, pea ko honau fatongia totonu ke fakafofongaʻi atu ʻa e lea ko eni ʻoku ou fakahoko atu. Pea ʻoku ou fie toʻo pē faingamālie ke u fakaʻapaʻapa atu ki he fānau pea mo e fanga makapuna ʻo Sione Niua ʻoku nau kau ʻi he haʻofanga. Pea ʻi heʻeku lave pē ki ai, tuku pē muʻa ke u kiʻi fakahoko atu pē ʻa e tuʻunga ʻoku malava ai ke u fakafofonga atu ʻa e lea he efiafi ko eni. Pea mahalo pē fāmili ko e meʻa mahuʻinga ia ʻi heʻetau kau he ngaahi fakatahaʻanga pehē ni. ʻOku fiemaʻu pē ke ʻiloʻi ʻa ʻetau fepīkitaki, pea lava ke tau fiefia ai. Ko e kau tautehina, ko e lahi ai, ko ʻene fānau eni ʻa Sione Niua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻene fānau, ko Siua mo Samuela, ʻoku tau kau fakataha heni pea mo ʻena fānau. ʻOku ʻi ai pea mo e tamai ko ia ʻa Tēvita Manu, pea mo Sione ʻOne, ko hono mokopuna eni ʻoku tau kau fakataha ai. Pea siʻisiʻi ai ʻia Tēvita pea mo Sione ʻOne, ko e motuʻa ko ʻIsileli, ka ʻoku ne ʻi Nuʻusila, pea mo Sālesi, ko hono foha eni, ʻoku ʻemasi maʻa kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻi he kau tautehina, ko e siʻisiʻi taha ai, ko e motuʻa ko Mōsese Fatumeimoana, naʻe ui pē ko Mōsese Kui, naʻe nofo Kalaʻau, ko e tamai ia ʻeku tamai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakafofongaʻi atu ai ʻa e lea ʻa e faʻahi tamai. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku ou vakavakai holo ko e ʻuhinga ko hoku fāmili ʻi he tafaʻaki faʻē ko ia ʻa e kui ʻa Soana, ʻa ia ko homau fāmili fua ia. Ka ko e anga ko ia ʻemau tuʻu ko ē he tafaʻaki ko ia, he ʻoku ou fakatou maʻu, fakatou ʻosi pē ʻa Sione ʻOne ʻi he tafaʻaki ʻene faʻē, pea mo e tafaʻaki ʻene tamai. ʻA ia ko e ongo mātuʻa ia, ko Fīnau Lahi, pea mo Sio Kāpesi. Naʻa na fanauʻi ʻa Fua, ko e tamai ia ko ē ʻa Halatoa Fua, ko ʻene fānau eni ʻa Soana Fua, naʻa mau pōlepole ai, naʻa tau laveʻi pē, pea fakahingoa ki ai e kiʻi taʻahine ko eni, ko Soana Fua Manu. Pea ko e tuofefine leva ʻo Fua, ko e finemotuʻa ko Moʻungaelangi, naʻa ne fanauʻi ʻe ia ʻeku faʻē, ko Mele Moʻunga, pea fanauʻi ai au. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu pē ʻe fāmili, ko ʻeku kiʻi fakahoko atu pē, te u fakatou fakafofongaʻi atu pē ʻa e fāmili tamai, pea mo e fāmili faʻē ko ia ʻa ʻa Sione ʻOne. Pea ʻuluaki sino e meʻa ʻoku ou fai ha fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Pea heʻikai ke u toe malanga, tangataʻeiki faifekau, naʻa maumauʻi ʻa hoʻo koloa folofola kuo tō pea mo homau mokopuna. Kae tuku pē ke tau kaungā hiki pē ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki langi taupotu. Kae tuku pē muʻa ke fai atu ha kiʻi fakamālō, tangataʻeiki faifekau. Ko e taʻu eni ʻe 21 hoʻo hanga ʻo ohi e kiʻi ʻofefine, ko e mokopuna ko eni. Pea ʻoku mau hanga ʻo laveʻi, ko e tuʻunga kuo aʻu ki ai ʻa Soana Fua, tangataʻeiki faifekau, ko e akonaki tama ia ʻaʻau. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e ongo fāmili, ʻa e kui ʻa Soana, fakamālō loto hounga kiate koe. Pea pehē foki ki he siasi, ʻEletā Taki ʻoku ne ʻi heni, ʻa e fakamālō ko e ʻuhinga ko e ngāue kuo mou fai. Pea aʻusia ai homau kiʻi loto fale masiva ni ʻa e ʻaho fakakoloa ko ē. Fakamālō atu. ʻOku ou fakamālō foki heni ki he fāmili faʻē ko ia ʻa Soana ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa Moʻunga. ʻE fāmili, ko e fāmili foki ko eni ʻoku hanga maʻu pē veʻehala ʻo ʻomi kinautolu ke mau mataʻaki ki Pangai. ʻI ha taimi pē ʻoku tā ai ʻa faiva ʻa Faʻahefa, ʻoku ʻomi maʻu pē veʻehala ʻa e fanga mokopuna ʻo ʻAlipate Halakilangi. Pea ʻoku ou fakahoko atu pē neongo pē siʻi pehē ʻa siʻi tangutu ʻa Soana Fua, ka ʻoku mau polepole ʻaki. He ko e kiʻi taha pē ʻo e kau taʻahine, ko e fanga mokopuna pē ʻo Falelahi. Pea telia naʻa taku kuo mau fie lauʻeiki, ka ko ʻeku fakahoko atu pē ʻa ʻemau fiefia mo e fakamālōʻia fāmili faʻē ko ia, fāmili ʻo Moʻunga. Ko e ʻuhinga ko e fānau tama ʻa Sālote, ʻAlipate Halakilangi, fanauʻi ai ʻa Fakatoumafi, pea hanga leva ʻe Fakatoumafi ʻo fanauʻi ai ʻa ʻIlaiasi, ko e tamai ia ko ē ʻa Moʻunga. Pea ko Moʻunga leva kia Sione Fua ʻo ʻi ai ʻa Soana. Pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu kia Nonu, kia Moʻunga pea mo e fāmili Moa. Tau kau fakataha, ʻoku tau kau fakataha he efiafi ni. Fakahoko atu ʻa e loto fiefia mo e fakahā atu ʻa ʻemau koloaʻia ʻi heʻetau kau fakataha. Pea pehē foki ʻa e efiafi ni, tuku pē muʻa ke u toʻo e faingamālie ke u fakamālōʻia siʻi fāmili ʻo Taione. ʻOku fakamāfana pea fakavaleloto ʻa hoʻomou ʻofa kuo mou hanga fai, pea fakalāngilangiʻi ai ʻo mau ongoʻi heʻemau ʻalu takai holo, hangē pē kuo mau lava ha meʻa. ʻOku fakamālō lahi atu ki he fāmili ʻo Kalesita. Mālō muʻa e ʻofa fāmili. Kuo mou fakamatavela. Kuo mou faikoloa. Kuo mou fakamole. Kuo mou fai e meʻa kotoa pē. Pea hangē pē kuo lava ʻe homau kiʻi fāmili masiva ha meʻa. Ka ʻoku ou tuku pē muʻa ke u fakafofongaʻi atu ki he fāmili kotoa pē ʻo e Kalesita, Taione pea mo e fāmili, ʻa e fakamālō loto hounga pea meia Tēvita Manu pea mo kimautolu ko e toe pē ʻa fānau. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe moʻua. Ka ko ʻemau hanga pē ʻo fie fakahoko atu kia kimoutolu, mālō e ʻofa fāmili. Pea mālō siʻi fie fāmili ʻo mou fua pē e ngaahi meʻa kotoa ke tau fiefia ai ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku pehē ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni pē he motuʻa ni, ke u fakafofongaʻi atu siʻi Tēvita Manu, pea mo e toenga kotoa ʻo homau fāmili pea mei Fakakai, pea pehē ki homau kiʻi fāmili pea mei Fahefa. ʻOfa ke hanga he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai ʻo tau kau fakataha ʻi he fakafiefiaʻi e ʻaho ko eni. Ka ko e tuku pē ia ke fakaʻosi ʻaki ʻeku kiʻi fakahohaʻa e efiafi ko eni, fakahoko atu kia Soana Fua. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Happy birthday. Talu pē tūʻuta mai ki he fonua ni, pea hoko pē ki loki mohe ʻo Sione ʻOne pea mo Soana, ko e kiʻi mālōlōʻanga ia he ʻaʻahi mai ki he vāhenga ʻElaʻe. Pea tutupu hake ai pē ʻa e kiʻi taʻahine ko eni pea mo hono kiʻi tuongaʻane, mau loki taha pē. ʻAho ni, kuo ke hoko fefine. Fakahoko atu e ʻofa lahi kiate koe pea mo e talamonū. Mālō muʻa Sam pea mo Kalesita, pea mo fāmili, ʻa e fie ʻofa kāinga, lave ai e motuʻa ni. ʻOfa pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina koe Soana. There is no limit for your tomorrows but the sky. I wish you God's blessing. ʻOfa pē ke hanga he ʻEiki ʻo fakatupulekina koe, ne tauhia koe, kae ʻoua te tau toe kau ʻi ha kātoanga peheni, ʻi ha toe ʻepoki ʻe taha e moʻui, ʻe hanga he ʻOtua ʻo fakakakato maʻau. Tuʻa ʻofa atu, leveleva e lea, ʻau tatau atu. Mālō ʻaupito e fakafofonga lea mei he fāmili e ongo tamai. ʻE tā atu pē ʻetau ngaahi fasi, pea ʻe fakahoko e fatongia kia Soana, pea teuteu mai ai pē mo e lea ʻe tolu. Ko e lea ʻe ua mei he ongo faʻahi faʻē ʻa e tamai ʻa Soana, mo e faʻahi faʻē, faʻē ʻa Soana. Pea hoko mai ai mo e lea ʻa e siasi, ʻoku kau ki ai ʻa Soana mo e fāmili. Pea hoko atu ai mo e ouau e keke, ui mo e ngaahi koloa, lea mo e fakamālō, pea toki hokohoko atu ai pē ʻetau ngaahi polokalama. Mālō ʻaupito. DJ, tā mai ki he Mālō, mālō. Bring the 80s back. Mālō, mālō. Teuteu mai e lea faʻahi faʻē, tamai ko ē ʻa Soana. ʻIa hoko ki ai e faʻahi faʻē ko ē. E lea ʻo faʻahi faʻē, pea toki fika tolu mai e lea e siasi. Pau mou maau pea kātaki hoko atu ia, pea toki hokohoko atu e polokalama. Mālō. Ua pae. Faʻahi faʻē. Faʻahi faʻē ʻa Kalesita. ʻOku ou kole ke fakatulou. Mo e pangai ʻoku tau ngonu ko e ʻaho ni. ʻOatu eni e fakatapu ki he ʻOatu eni e fakatapu ki he kelekele ʻo Paiteni. ʻOku tau lounuku he ʻaho ni. ʻAloha. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻOtua ʻoku kei ʻafio ʻi langi taukakapa. Tapu mo houʻeiki. Tapu haʻa matāpule. Tapu mo haʻa lotu. Fakatapu atu ki he faifekau ʻa Soana. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he fāmili tamai ko ē ʻa Soana. ʻOatu eni e fakatapu ki he fāmili faʻē ʻo Soana. Fakatapu atu ki he sola mo e vūlangi ʻoku mou ʻi he malumalu e fale ko eni, koeʻuhi ko e kiʻi kaunanga ko eni. Fakatapu atu mavahe ki he taʻahine ʻoku ʻaʻana e ʻaho. Taʻahine ko Soana. Soana, ʻoku ʻi ai e kiʻi veesi folofola ʻoku ou toʻo mai pē kiate koe, ke taki ʻaki hoʻo fononga. ʻIa Saame, ʻoku pehē ʻe Fakalea, ʻe fakamaʻa ʻe he talavou hono hala ʻi he hā? ʻEne tauhi ia ki he hoa mo hoʻo folofola. Tona, ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa ia he māmani ko eni ke ne tauhi kitautolu, lolotonga ʻoku tau fononga he māmani faingataʻa ko eni, ko Kalaisi pē. Ka ʻikai ʻa Kalaisi, Soana, ko e koto kulanoa ʻetau meʻa ʻoku fai. Fakamālō atu ki he ongo mātuʻa, kia Semi mo Kalesita. ʻI hoʻomo tauhi hoʻomo tama, ʻo ne aʻusia ai hono taʻu 21. Ko e koloa lahi eni. Ko e kiʻi meʻa siʻi eni ke tau lōnuku mai ki he fale ko eni, pea tau ʻai nonoaʻia pē, hangē pē ha meʻa ʻoku ʻikai ke mahuʻinga. Tau hanga fakamahuʻingaʻi ʻa e hoko ʻa Soana hono taʻu 21. Ko fē ʻa ʻAositelēlia, ko fē ʻa Hauaiʻi, ko fē ngaahi siteiti ʻo ʻAmelika ni, nau feinga ke nau lava mai ko e ʻuhinga ko e ʻaho ni. Soana, ʻoku ou houngaʻia ʻi he hoko taʻu 21. Tau fai pē ha kiʻi talanoa fakatuʻa. Teʻeki ke vave ʻa e hoko e ʻaho ko eni, ʻosi fakamanatu mai pē heʻene kui, kuo ʻosi mālōlō ʻo tuʻu fefine. Taʻu ia ʻe ua kimuʻa ʻa e ʻaho ko eni. Naʻe nofo ʻo sio mai ki he ʻaho ko eni. Ka neongo ko e pule ʻa natula mo e māmani ko eni ko e pule ʻa Kalaisi ki he moʻui ʻa e tangata. Ka naʻa ne ʻosi hanga ʻo fakapapauʻi e ʻaho ko eni. Ko e ʻuhinga ko e ʻaho, Soana. ʻI he kui ko eni. Naʻa ne talamai kiate au, Sione, hoko taʻu 21 ʻa Soana, pea ne ʻosi hanga fakamatala mai ngaahi meʻa kotoa pē ke fai. ʻOsi ʻilo pē ʻoku maʻu pē ʻe Semi mo Kalesita ʻa e meʻa ke fai ʻaki e ʻaho ko ē. Ka ko e ʻuhinga ko e kui ko eni, naʻe fakatoka mei ʻulu ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ne fakaʻamu ki hono mokopuna. Tau sio mata he ʻaho ni ʻa e fiefia ʻa e ongo fāmili, tatau pē fāmili ʻo Semi, mo e fāmili ʻo Kalesita. ʻOku ou fakamālō atu eni ki he fanga faʻē ʻa Kalesita. Tokolahi fanga faʻē ʻa Kalesita. Faʻē fatongia. ʻEnau ʻofa. Ko ʻenau tokoua. ʻOku ʻikai ke tokoua pē, tokolahi ʻi fale ni. Ko ʻenau ō mai ko ʻenau fepoupou ki he ʻaho ko ē. ʻOfa atu kimoutolu. Tamaiki mei Hala Tuʻu Tonga. ʻOfa atu kimoutolu. ʻOfa ke tāpuakiʻi siʻo kiʻi ʻaho, Soane, ʻe he ʻEiki. Ka ʻi ai haʻaku meʻa ke maʻu, ko e motuʻa masiva au. ʻOku ou fakaʻamu ke tā e fasi he ʻaho ni kau tālunga pē au tokotaha, fakameʻite pē kia koe. Naʻa ku tā ko e tokoua, tama lahi au. Tuku pē kau fakaʻatu hoku hingoa, kuo ngalo ke tala atu. Ko e ʻuhinga ko Filimoehala au. Naʻa ku tā ko e taʻokete ke haʻu. Talamai ʻe he taʻokete ʻoku ʻikai ke ne lava e puna mamaʻo. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke haʻu. Ke fakahā atu, Soana, tuʻu e fāmili ʻoku nau poupou kiate koe ʻi he tapa kotoa pē. ʻOfa ke tāpuakiʻi koe ʻe he ʻEiki. Mo e fonongaʻanga ʻo e hala ʻoku ke fou ai. ʻOku ou saiʻia ke fakafoki pē ʻa e kī ki ho ongo mātuʻa. ʻOku ʻikai ke hoko e taʻu 21 ia pea ke ʻalu, pea ke faʻiteliha ai kiate koe. Ko ʻetau nofo ko ē ʻi he kakai ʻe tautolu Tonga, ʻoku tau kei tokangaʻi pē ʻetau fānau. Pea tatau ai pē pe ʻoku nau ʻalu ʻo mali, ʻoku tau kei tokangaʻi pē ʻi heʻetau ʻofa ki heʻetau fānau. Pea ʻoku ou tui ko e pē ʻa e fāmili kotoa pē. Ka ko e meʻa eni ʻoku ou ʻilo ko ē, ʻe kiʻi fefine ko eni, ʻi kaunanga ko eni, ʻa e ʻofa ʻa siʻono fāmili, ʻa e tatau pē fāmili ʻo Semi mo e fāmili ko ē ʻo Kalesita. Fakamālō atu ki he faʻē mo e tamai. Siʻomo ngāue mālohi, koeʻuhi ko homo kiʻi uike toko ua pē. Ke tāpuakiʻi mo e ʻEiki ʻe Sita ʻato ha ivi mo Semi kiate moua, koeʻuhi ko e fonongaʻanga ʻoku ʻamanaki ke fou ai ʻa e ongo ʻo kiʻi tamaiki ko eni. Ke hangē pē ko e tukutukulaumea ʻena fanga kui. Ke na fou pē ʻi he meʻa ʻoku tau tokanga ki ai, ʻa e meʻa ko ē ko e lotu. Neongo te tau maʻu e poto, ʻikai ke tau maʻu e ʻofa kia Kalaisi mo e ʻofa ki ho tokoua, ko e kulanoa pē ʻetau meʻa ʻoku fai ʻi he māmani. ʻOfa atu ki he kakai Tonga kotoa pē. ʻOfa atu ki he kau faifekau. Ui pē ʻoku tokolahi e kau faifekau ʻi he fale ni. ʻOfa atu kia moutolu. ʻOfa atu ki he kakai kotoa pē, tuʻa ʻofa atu. Teuteu mai e lea e siasi. Kae lolotonga ʻetau talitali ki he lea e siasi, DJ, tā mai ha foʻi fasi ke hoko atu ʻetau fakafiefia. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu pē muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo kamata ʻaki e maʻalali e houa ko eni. Kae ʻatā ange pē moʻoku e faingamālie ko eni ke u talangofua ki he tokotaha ne tataki e polokalama fakaʻeiʻeiki ʻo e houa ko eni, ke fakafofonga atu pē ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻo e siasi, pea mo e toenga ʻo e Siasi ʻAhofitu LA. Ka tuku pē muʻa ke ʻuluaki fakahoko atu au hangē pē ko ia ʻoku tau anga maheni ki ai. Telia naʻa ʻeke pe ko hai ʻa e moa kuo ʻua pea mei muʻa. Ko hoku hingoa ko Sēmisi Moala. Pea ko ʻeku tuʻu ko ē ʻi he efiafi ni, ko e ʻuhinga ko ʻeku talangofua ki he tuʻutuʻuni ʻa e MC, ko e fakafofonga ʻo e siasi. Pea te mou pehē ko e hā e ʻuhinga ʻeku fakafofonga e siasi, ko e kiʻi motuʻa pē au kuo fili he siasi ke u tokoni ki he tangataʻeiki faifekau, ʻikai ke tafaʻaki fakalaumālie, ka ke u tokangaʻi pē siasi ke ʻoua te nau kē. Pea ko e konga ia hoku fatongia ko e faʻē tangata pē au ki he fanga kiʻi fānau ko eni ʻa e siasi. ʻI he tafaʻaki ko ē ʻe taha ki he faʻē ko ē ʻa Soana. ʻE ʻalu ki mui he toʻu tangata ʻe nima ki mui, ko e tangata pea mo e fefine, ʻo haʻu ai ʻO aʻu mai ia kia Taione, pea mo ʻeku faʻē, pea kia Kalesita mo au, pea toki Soane. ʻIkai ke u toe nofo ʻo fakalau atu ai, toki fika ai pē moutolu ai. Pea ki he tafaʻaki ko ē ʻa Sam, ko e malele mai ʻemau mei he mui Houmateatea ʻe fā. Pea ko e tuʻu pē he ʻaho ni ke u fakalūkufua kotoa pē ai ʻa e lea fakafofonga kae tefito ki he tuʻunga fakafaʻētangata ʻa e siasi kia Soana, hangē ko e fakalea ko ē ʻa e MC, Soana Hoihoifua Manu. Pea ʻoku ou mālieʻia he fakalea ʻa e MC. Naʻe ʻikai ke nofo ai, naʻe ʻikai ke u fakatokangaʻi ʻe au ka ʻoku ou toki nofo ʻo fakakaukau atu ki hono fakalea ʻa e MC, Soana Hoihoifua he Manu. Pea ʻoku ou fiefia ai, pea ʻoku feʻunga pē ia mo e ʻaho ni. ʻOku aʻusia ʻe he kiʻi kaunanga ko eni ʻa e taʻu mahuʻinga. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ki he Tonga. ʻA e aʻusia ha kiʻi kaunanga ʻe taʻu 21, ʻoku ne kei nofo pē ʻi loto fale pea mo e malumalu ʻo e tamai pea mo e faʻē, ʻoku tau laukau ʻaki. Pea ʻoku ou tuʻu pē he houa ko eni ke fakamālōʻia ʻa e tafaʻaki tamai, pea mo e tafaʻaki faʻē ʻa Soana. Mālō muʻa e tauhi fānau lelei. Pea hangē pē ko e lave ʻa e faifekau ʻanenai, ʻoku ou kau he monūʻia, he ʻoku ʻi he siasi pē hono tāpuakiʻi ʻo Soana heʻene kei pēpē. ʻAlu hake heni ʻa Soana fuʻu fefine lahi. Ka ʻoku ou kei heni ʻo kau hono kātoangaʻi hono taʻu 21. Ke foaki ʻa e kia tauʻatāina hangē ko ʻoku tau lave ki ai. Pea neongo ʻoku hangē ko e lave ʻanenai, ʻoku ou fakafoki pē Soana, ko e ʻuhinga ko ʻene kei loto pē ke kei nofo pē he malumalu ʻene tamai pea mo ʻene faʻē. Ka ʻoku ou fakamālō atu, tafaʻaki ʻa Kalesita, pea pehē foki tafaʻaki ʻa Sam. Mālō muʻa e tauhi tama. Pea ʻoku mau fiefia ai e siasi ke ʻi ai ha fānau ko e kau talavou ʻi he Siasi ʻAhofitu. Hangē pē naʻa mou lave he kamataʻanga e polokalama, kiʻi kau talavou ne nau hiva pē kiʻi hiva fakalotu. Ko e kiʻi kau talavou pē ia ʻa e siasi ʻo Soana. Ke talitali ʻaki ʻa Soana, ʻoku ʻikai ke talitali ʻaki ha hifo fakamāmani, ka naʻa nau talitali ʻaki pē ʻEiki, ke ʻomai ke mahino ʻoku kei muʻomuʻa pē ʻa Sīsū he meʻa kotoa ʻa Soana ʻoku ne fiemaʻu. Fakamālō lahi atu ki he ongo fāmili, ko e ʻuhinga ko e ngaahi fakamatavela ʻoku mou fai. ʻO ʻilo e faifekau, pea mo e kau faifekau, lave ai pē mo kimautolu siasi. Mau kole fakamolemole pē kapau naʻe ʻikai ke feʻunga haʻamau fakafeangai, haʻamau tauhi vahaʻa kiate kimoutolu ʻi he kātoanga ko eni. Tuku pē ke fakakakato atu pea mei he ʻEiki. Kiʻi meʻa fakaʻosi pē, ke talamonū ia ke fakafofonga e siasi kia Soana. Soana, now you have that big key. You have a lot of doors to open with. But we pray that the Lord will allow you just to open that one door. That's all the blessing that He has promised. We pray and we love you. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻOku ke mou sio fakamamaʻu ka mou kiʻi pasipasi mai kāinga, mālō. Ko e, ʻi ai e lea naʻe fakahoko mai mei he faʻahi faʻē ʻa e tamai ʻa e faʻē ʻa Soana. Ka kapau ke mateuteu mai ki ai, kātaki mai Timuani ʻo fakahoko atu e fatongia, mālō. Faʻahi faʻē ʻa e tamai ʻa e faʻē ʻa Soana. Mālō. Faʻelea Kalesita. Tokua naʻe ʻi ai ha ongo mātuʻa mei he kolo ko ē, fai fatongia Tonga. Ko e kolo ko eni naʻe ʻikai ke ʻi ai hano nōpele. Tuʻi pē. Naʻa nau kolonia ʻi Nukuʻalofa, ʻa ē ʻoku hingoa ko Veitongo. Pea tokua ʻoku kananga ʻaki naʻa nau taʻo ʻa e pulu lahi taha ʻo Tonga ʻi he pō fakaʻosi. Not fish. Soana, ʻoku ou fiefia mo kulukulu hoku loʻimata, ʻoku ʻohake ʻeku manatu ki he ʻuluaki taimi naʻe fokotuʻu ai e Siasi ʻAhofitu ʻi Los Angeles. 1987 nai. Naʻá ku lele mai mei Hauaiʻi mo e faʻētangata ko ʻAlatini Putu Tuitupou. Koeʻuhi ko e tangata ko Taione naʻe hilifaki ʻeletā ʻi he ʻaho ko ia. Pea mei ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni, teʻeki ai ke u fanongo au faifekau ʻeletā pē. Taione, ʻoku ou fiefia lahi, ko hono ʻuhinga eni. Ko e ngaahi tāpuaki ko ē naʻe tuku ki he fānau ʻa Sēkope kuo ke maʻu. Ke maʻu e poto, maʻu e talatalavou, hoihoifua, talangofua meʻa kotoa. Ko e talangofua eni, tau sio ai he ʻaho ni. Tau mata. Meʻapango ko e finemotuʻa ko eni, ko e finemotuʻa pauʻu taha eni ʻo heni. ʻIkai tonu ke fai e tongia e fatongia he ʻaho ni. Ke tatau mo e kātoanga ʻoku tau kātoanga ai ʻi he ʻaho ni. Soana, ko e fānau fanga faʻē ʻoku tupu ai hoʻo kui ko Taione, ko e toko hiva, ko e lahi taha. Pea ngaahi kātoa pē fanga kiʻi faʻē iiki ʻa Taione ko e pele ia ʻi hanau tupu hake. Ko eni, ʻoku lava mai kiʻi kui siʻisiʻi taha. Ko e faʻē ʻa Taione mei New York City, ko Moonlight Moala. Tuʻu ki ʻolunga Muni, ke sio atu ʻa Soana ke maʻu hoʻatā. Mālō lava mai. ʻOku ʻi heni pea mo e ope ʻo e faʻē ʻa Taione, ʻAsena Fanganaua, ko Lupe Peleveni. Kātaki tuʻu ki ʻolunga. Ke maʻu ʻe Soana homou ngaahi mata. ʻOku ʻi heni mo e fānau ʻa e kau fanga tehina ʻo e faʻē ʻa Taione, ko tuʻu ki ʻolunga, Seletute, Mrs Veikune. Mālō. Kāinga, mou fakamolemole. Neongo e tokolahi e fuʻu kau fefine fanga faʻē ʻa Taione, ko eni pē ʻoku mau lava mai ʻi he ʻaho ni. ʻIkai te mau maʻu ha lea lelei ke ʻoatu kiate kimoutolu. Ka ʻoku ou fakamālō heni ki he kui ʻa Soane, sorry, ʻa Soana Fua Manu. Naʻá ku faʻa ui pē hono hingoa ko Princess Margaret mei Pilitānia, mei Funga Faua, pea mo e pei ʻo Pilinisi Manumataongo. Ko ʻene fanauʻi mai ʻa Kalesita ha kiʻi fefine ʻapasia. Ko ʻene fanauʻi ʻa Soana Fua, ko e meʻa tatau ʻoku ou vakai ki ai, ko e kiʻi fefine ʻapasia. ʻOku fakamoʻoni ʻeku foʻi talanoa mei he tohi pē ʻi he tohi Matolu. Ko hoʻo talavou Soana, mo hoʻo poto, mo hoʻo maʻu ʻa māmani. ʻIkai ke kau ia he lau. Ko e ʻapasia, ko ia ʻoku fiemaʻu, ʻa eni ia ʻoku tau patapata ai he ʻaho ni. Soana, te u fai atu ha kiʻi talanoa fakaoli, ē? But it was true. ʻEku manatu ko e hingoa Soana Fua. ʻI he 70, naʻe foki ange ʻa Soana Fua mei Niu Hepeliti. Pea naʻe ngāue fakataha mo Taione ʻi he E.N. Jones he kautaha vaka, Fiji Airways. ʻOku ou tui au Soana, Naʻe manako ʻa Soana Fua ia kia Taione, ko e tuongaʻane. Ka koeʻuhi naʻe lea faka-Hepeliti ia, lea faka-Tonga Taione ia. Anyways, ʻeku fiefia ko ē ke fakahingoa koe hoʻo tangataʻeiki mo Kalesita, ko Soana Fua, ke hoko ko ha taʻahine hoihoifua mo fakaʻofoʻofa. She was a very, very pretty lady. Pea angalelei. Ko e fakaʻosi e kiʻi lea. ʻOku ʻi ai e lau ʻoku pehē, kātaki pē kau scholars, ko au naʻa ku ako pē ʻi Tonga. Kau feinga ke tāfisi atu he lea ʻa e kau scholar ko eni. ʻA Kalesita, mo Neomai, mo ʻAsena Fakanaua, Melehifo, ʻa Kanesi. Soana, this is for you. I'm telling a little history. Tough time create strong women and men. Strong women and men create easy time. Easy time create weak men and women. I like the top part. Tough time create strong women. Ko e hala ia naʻe fou mai ai hoʻo kui, Taione Tuʻikolopatu. ʻEmau fuofua haʻu ki heni, he taimi faingataʻa. Mau ʻi ai, pea nau kau he toho ʻene mīsini, pea movete ʻene mīsini, pea ʻita mai kau, fuʻu mālohi ʻo kui ia, toho ʻene mīsini. ʻOku meʻa lelei he tangataʻeiki faifekau Soana. Ka ko e hā ʻa e meʻa ʻoku hoko ki ai? Kuo ne fakatupu ʻa Kalesita ko e fefine mālohi, tui, angalelei, fefine ʻapasia. Pea talangofua ki hono leʻo. Kuo ke toe tupu hake pē ʻo fai e meʻa tatau. Don't forget, tough time create a strong woman like your mom and Kalesita. Fakamālō Kalesita. Ko e tapu. Naʻe taimi pē ʻeku mavahe ʻo mou kei siʻi, mei he ʻapi ʻo e tuongaʻane, naʻa faifai ka mou ʻalu ha hala kehe. Ka mou talangataʻa ko e tangata ko au. But, like I said, ko e hala naʻe tā mai ʻe Taione, ko eni mou fou ai. Ka ko ʻeku talamonū kiate koe Soana Fua, ke hokohoko pehē ai pē hoʻo ʻalu ʻo naʻe toe sio ki mui pe te toe fai ha meʻa kehe. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito e lea. DJ, naʻe request naʻe fiemaʻu ke taaʻi mai taimi. DJ, ʻAi mami, mami, mami. Mami. ʻAi mami, mami, mami. Let's go, let's go. Mālō, mālō. Mālō DJ, māfana mai ʻaho. Taimi ko eni. Taimi ko eni ke hoko mai ai e ouau e keke. Maʻu pē kinautolu ʻoku nau fakahoko e ouau e keke. ʻO kātaki mai leva fakahoko atu ia. Kae hokohoko atu pē ʻetau polokalama, mālō. Neo. Taimi e keke. Ngāue mai kau fefine, lele ʻetau ouau. Mālō. Mālō faʻē Huki e fai fatongia. Tangata, ʻo fanongo he tuē mo e fakalavetala, he ʻa e manu launoa ē, hoku toli he kakala, toʻo ʻa hono mausa, pea teki he sola ʻo taka. Nonofo pē ʻi he haohaoa tangata, ʻo fanongo he tuē mo e fakalavetala, he ʻa e manu Tapu mo e ʻAfio ʻa e Tuʻi ʻo e Langi. Kae pehē ki he Faifekau, Sonatane Vilihoʻo, mo Haʻa Takiʻotu. Kahaʻu mo e kelekele ʻo e Tonga, mo e kakai tuʻufonua ʻo e Tonga Melanesian, mo kinautolu honau kau tuʻukimuʻa, he ʻaneafi, he ʻaho ni, mo ʻapongipongi. Fakatapu mo e kāinga Tonga kotoa, ʻoku tau lūkufua ʻi he malumalu he loto fale Long Beach, USA. ʻOku ou fili fakafeʻiloaki atu ʻa e kiʻi finemotuʻa tuʻa. Ko e hingoa ʻa Sena Fakaʻaloa ki he Fakaʻaloa ʻo e Filimeʻa. ʻOku lahi ʻa e faʻē ʻa Soana Fuamanu, ko e taʻahine ʻo e Fakaʻaloa. Pea ʻoku ou ʻi heni ke fai hoku fatongia ki hoʻo taʻokete, Kalesita Menetama Soana Fuamanu. Koeʻuhi ke fakaʻatā au ke fai hoku fatongia tuʻa ko eni ki he ʻaho 21st birthday, ka ʻi ai ha ako nounou naʻa mou fakamolemole, ko e lelei taha. Ko e keke, ko e fatongia ʻuluaki, ko Fuamanu, ko e Fatuhali, Fakamoluʻaki, ko e Fatu. Ko e nofoʻanga. Ko e Falapaono 62. Falapaono, ko e Tuʻumālie ʻe taha, ʻaofiʻaki ʻe Fatuhali. Tataiʻaki ʻe Tafu. Pea mo hono kātoanga. ʻAve ʻaki ʻe hono sila ko e tola ʻe 1000. Ko e keke hoko, ko e keke ia ʻa Faifekau Sonatane Lululele naʻe lotu ʻi he birthday ʻa Soana Fuamanu. Ko e fala ʻo Lonopulu, ʻaofiʻaki ʻe Toka 22, pea mo hono kie, ko e Fili Fakafā, pea mo hono kātoanga. Ko e sila, ko e tola ʻe 1000. Sihova, ko e kiki ia ʻo hoʻo ʻumaʻā. Ko e mafimafi ko e ʻumaʻā mo hono fila taʻengata. Ko e kiki hoko, ko e kiki ia ʻo Taione Tuʻutuʻuatu, Grandpa ʻAsoavufaifano, ko e koloa mo hono sila. Ko e kiki hoko, ko e kiki ia ʻo Moisi Valola, ko e koloa mo hono sila, ko e mita ʻo Faʻē ʻAsoavufaifano. Ko e kiki hoko, ko e kiki ia ʻa Sioeli Fonua. Ko e koloa mo hono sila. Mai Pasifiki. Thank you. Thank you. Mālō, mālō, mālō e fakaʻaongaʻi mai foa. Ko e maʻu pē tauʻolunga ʻuluaki, kae taʻahine birthday, pea hoko mai, ka tau hokohoko atu. DJ, tā mai pē ʻa e foʻi fasi ke fakafiefiaʻi hotau laumālie. Maʻu pē Soana pea ke meʻa mai kae hokohoko atu ʻetau polokalama. Kakā pē koloa ke fai fiefia. Ola pē mo e meʻakai. e taʻahine birthday. ʻE tātā atu pē hono foʻi fasi. Kae meʻa mai ki loto ke fakahoko atu e tauʻolunga. ʻO tau toki hokohoko atu pē ʻetau tauʻolunga. ʻOsi pē tauʻolunga ko eni ʻa e taʻahine birthday. Hoko mai kātaki pē, kae ʻeiki pē fā. ʻI ai e kiʻi emergency, ʻe fai e kiʻi fuhia. ʻOku hala loto ʻapi ʻaki ho tuʻunga, ʻoku ʻi ai e tauʻolunga e tamai ʻa Sonefua, ke fakahoko mai ai e tauʻolunga ko ia, ke toki hoko mai ai e tauʻolunga e fahu. ʻEiki pē fahu, pea ko e fakamolemole ko koe. Kae fai e liliu ko eni fakahoko mai, ke ʻosi pē tauʻolunga Soana, hoko atu e tauʻolunga e tamai ʻa Sonefua, ke toki hoko mai ai ʻa e fahu. Ko ia pē mālō ka toki hokohoko atu e ʻosi ko ia. Toka tulou atu ki he Ropea, ʻa e loki tai ʻo Maunganoa pea mo e Lala. Ne fakamanatu mei ai hotau talafaʻunga, ʻa Sihova ʻoku fonu ʻi he totonu pea mo e moʻoni. ʻOku ne fakaai mo fakahoko e tūkunga ʻi hono taimi mo e houa, pea tau mātau tonu ʻene ʻaloʻofa ki heʻene tamapua ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he ʻakau ʻo e fonua pea mo e lotu, kau hiki pē atu he vāʻunui ʻo e ʻofa pea mo e vale ʻia Tama. Kae toe fēfē, ko e tala makamaka ʻi he hala tauoho, naʻe masiva angoango pē. Ka naʻe loto lehilehi, loto huki maʻu, pe falala ʻia Sihova. Te u sāsā ki hoku kakeʻi tauʻolunga. He ʻoku ne talatala tonu hoku ʻuhinga mo hoku faʻunga. ʻIo, neongo ʻe tātāpate ʻeku vavanga he kilukilua, ʻe mahinoʻi he tala ʻaofaki malu hotau fonua. He ʻikai tuku e vaka kau kakau, he ʻoku ou kei polepole heʻena mataʻikoloa ko e Tonga. Ko hoku kakeʻi tauʻolunga, ko ha loukapa ne haha pea tauangi, laʻā pea lanu ʻi he taulanga fāua. ʻIsa ʻa e pā ko Soʻonangapava mo e sia ʻo Vaʻepopua. Ko e meʻesi fingota hoku kakeʻi, ko e ukufi ia mei he huma tetefa mo e tainamu ʻo e vaea. Pea toki fakavivila he ʻapi ko Fungasiʻi mei Mangaleʻono. Ne kosi mo musu he taipe ʻo e ʻumaʻumaʻi ika, ʻe fakamahino naʻe namoaʻi hoku tupuʻanga mei he ʻā hanga koula ʻo e fuka lifuka. Pea toki haʻi takai mei heʻeku fanga kui mei he hala fuoleva, ʻo fakafolau ki Aotearoa Nuʻusila ki he Sal's Creations. Ko e artist lauōtaha ʻo e kuonga. Ke ne tui pea fakamaʻu ko hono laloni mo hono fungani. Pea fusi ʻo fakatatau ʻo sanisaniʻi he ko e ʻaho ni hono ʻekeʻi mo hono malangaʻi. Pea toki toʻo kapa hoku kongaloto ʻaki ha ongo kapa naʻe filofilo mo siesia mei he funga mone tapu. ʻIsa hoku tekiteki ne toki fokotuʻu ia ʻe hoku fāmili ʻeiki mei he toahola. Kuo maau hoku kakeʻi, pea u toki milimili lolo he lolo ʻo e ʻofa moʻoni. Ne lote pea taua kiʻi laʻā heʻeku kui fefine ʻi loto California, pea neongo kuo mamaʻo atu, ka naʻe noʻo pea ʻai konga heʻeku fineʻeiki ʻaho mo e pō, ke toki vetevete ʻo folaloa ʻi ha ʻaho pehē ni. Holo ā hoʻomou meʻa kae tuku ke u amoamo atu ha ngaahi vaʻi hapa. Ne toli pea tui ʻo fakamaʻu, haʻo tā pea teki mei he kolo kakala. He ʻoku tapu ko e matāfanga ia ʻoku siulangopou ai ʻeku tangataʻeiki. Langi mai, langi mai, kau fakapatū mo fakakaupasi. Tuʻa ʻofa atu, ko au Soana-Fua Manu. Ko e kiʻi tekiteki ʻo e finemotuʻa tauʻolunga ko e paʻanga ʻe 1000. Tuku ke lava atu ʻa Soana-Fua ki hono ʻeiki māmā ke huʻi pea toli he ko ho faitelihaʻanga. Kole atu ke tuku e tā hono ʻuluaki, kia Soana ke fai atu hono fakameʻite, pea hono tā ua toki mou meʻa mai ʻo fakapale ʻi lalo. ʻAi. Ko e tuʻuʻanga foaki pē ia maʻa e ʻeiki māmā ʻo Soana. Malimali, ʻi. Mālō, mālō, mālō e fiefia, mālō e tauʻolunga, mālō e tulāvale. Tauʻolunga hoko, maʻu pē, hoko atu. Tauʻolunga e tavai mei he fale, faʻē, faʻahi-tamai ʻa Solefua. Ko e taimi eni ke hoko atu e tauʻolunga, hokohoko mai, ke ku kole atu ka e fakafofonga atu ia ʻe Samantha Maia. Maʻu pē hoko atu, kae hokohoko atu ʻetau tauʻolunga, he ʻoku lahi e fiefia ʻo e ʻaho ni. Maʻu pē kātaki meʻa mai leva, kae hoko atu ʻetau polokalama. Mālō. DJ, tā mai ha foʻi fasi ko eni tau ke fakalongolongo. Mālō, mālō, ʻatā pē follow up ki he taha tuʻa, ʻoua te mou sio, ka mou meʻa mai ki muʻa ke tau fiefia. Maʻu pē tauʻolunga Samantha, kātaki hoko mai, kae hokohoko atu ʻetau tauʻolunga, he ʻoku lahi ʻetau tauʻolunga he efiafi ko eni. Mālō, mālō, DJ, ʻoua te ke toe fakalongolongo, tā mai ha foʻi fasi, kae hoko atu ʻetau tātāvale. DJ. māʻolunga. DJ, tā e foʻi fasi vavevave, ka tau fiefia pē mo talitali ai pē. Vave mai Soana, vave mai, vave mai Soana, ke hoko atu ka polokalama. mai ʻa ʻetau fānau. Fakamolemole atu ʻo ui atu ke fai mo mai. ʻOku ou fakaʻamu ke hake hanga mai ke taha. Pea. Sai, mahalo kuo tau maau. Soana, ʻikai ke maʻu ha meʻa he manu feni. Maau, ko e fala, 15 pē, ʻo mo toka 10. Pea ko e ʻosi pē tauʻolunga, ko hoʻo meʻa kātoa ē, ʻikai ke haʻu nui pea. ʻIkai ke haʻu maʻu meʻa maʻu. Ko e sila, tola pē 2000 mo meʻa. Mālō, mālō, mālō. ʻAlu ki nima Soana. Ei, ō mai, ō mai taʻahine. Kole atu ki he fahu ʻo Tuitui mo e Au, ke meʻa mai ʻo hui atu e pale ko e tola 1000. Ko e meʻa ia ʻaʻau. ʻIkai ha meʻa he maʻu he manu feni he ʻaho ni. Ko e kiʻi meʻa pē eni ʻoku maʻu. Meʻa mai Siu, ʻo toʻo atu hoʻo ʻinasi. Mālō Siu. Ko ia pē, ke ʻatā mai fasi ka fai tauʻolunga e taʻahine ko Tuitui mo e Au. Mālō, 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 mālō fiefia. Mālō fakameʻite. DJ, talitali mai. Mālō, mālō, mālō e tauʻolunga pea mālō e fiefia. Ko e kiʻi kole mavahe ki he fanga tamai, mo e fanga ʻangikolo, mo e kāsini, mo e kau tama ʻi mui ko ē. Kātaki ke u kiʻi tauhi mo e melino, mo e longoaʻa, kae hokohoko atu ʻetau polokalama, kae toki ʻosi ʻetau polokalama, kae toki fai ʻetau foʻi fiefia ai. Ko e tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia ʻe Faʻu. Kātaki, ʻe maʻu pē tauʻolunga ʻe Faʻu, pea meʻa mai ki muʻa ke hoko atu e fatongia. Tuku muʻa ke u ʻoatu heni ha fakatapu ki he tokotaha ʻoku ʻoʻona e ʻaho ko eni. ʻOatu heni fakatapu ki he faifekau kae ʻumaʻā foki e haʻa taki lotu ʻoku tau ʻi heni, koeʻuhi ko e fakahoko ʻe Soana ha kātoanga he ʻaho ko eni, ha fakafiefia ʻi heʻene talangofua ki heʻene ongomātuʻa ne aʻusia e ʻaho mahuʻinga ko eni. Ei, mou langalanga mai he kuo ʻalu e taimi. Peau. Tō mai. Sai, tuʻu ai. Mai ē. Mai Fala. Tuʻu ai. Peau. Fuli he Fala, Fala hia pē. Fuli he Lola pē. Miki, ko ia. No. Ko ia. Miki ki hē. Mou kātaki pē. Mou kātaki pē ka ʻatu ngāue ki he pālangi ʻa e kau Tonga. Sai. ʻI he houa ni ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e Fahu. Pea ko e kiʻi motuʻi papa ko eni, kuo teuteu ʻe he Fahu, ʻoku foaki atu pē ia, pea maʻa faʻē ʻa Soana, kia Kalesita. Mālō e tauhi. Fakaʻofoʻofa kuo ke fai kuo tau fiefia he ʻaho ko eni. Soana, kātaki atu, toʻo e tekiteki ʻo Sesi. Meki, toʻo mai fakaʻau, ʻave ki he Kalesita. ʻIo, mou ngāue toʻotoʻo he kuo fuoloa e tangutu ʻa e kakai. ʻAve ki he Kalesita. Sai, kātaki, DJ taʻe mai hala vuna, ka tau kama. Mālō. DJ, maʻu pē, tai mai. taimi ko eni, hoko atu e tauʻolunga hoko ki he siʻi fanga makapuna. Maʻu pē ʻetau hoko atu. ʻOsi maʻu. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu, kae fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko hoku hingoa ko Vesinia Moʻungaafi mei Vainī. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou ʻasi ai he efiafi ko eni? Pea tokua ʻi he ngaahi taʻu atu ko ē, 70 tupu, naʻe fai ʻa e maheni pea mo Taione Tuʻikolovatu. Mau kei talavou foki, ʻEvani ki Vainī pea mau maheni ai. Pea hili ange e maheni, kuo ʻilo hake ʻeku fāmili kuo ma mai mei Tungua. Ka kuo ʻi ai e fānau ia. Pea ko ia ai ʻi he efiafi ni, neongo pē Kalesita mo Neomai, kae ʻumaʻā ʻa Sena, naʻe ʻikai ke puli, he naʻe tauhi mai ʻa Makeleta kiate au ʻi he ngaahi taʻu lahi. Pea ko homau mokopuna mo Taione, naʻa fononga mai mei Tonga. Mau fanongo pē kuo ava e pota. Mau fakakaukau ke mau tulituli mai ki he faiʻaho ko eni. Mau haʻu ʻo tatā pē ko e pisi naʻe ʻikai toe ʻi ai ha pisi. Kae folau mai pē ʻeku fanga mokopuna ke nau kau he fakameʻite ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou fakamolemole atu kapau kuo hala ʻemau fotu, ka ko e feʻofaʻaki ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻoku fetafeʻaki māfana. Pea ko ia ai, ko e ʻuhinga ia fāmili mo e siasi ʻemau fotu. Kapau ko haʻu mei Veitongo ko hotau taimi eni. Ka ko haʻu mei Vainī ko hotau taimi eni. Malapo ko hotau taimi eni. Mei he Tungua, ka kotoa feituʻu Hate Iho, ko hotau taimi eni. Mou sio mai pē ki he fanga tamaiki ko eni, kuo liʻaki e ako ʻoku lolotonga Kōviti, tā tuku e ako ia, mau puna mo tau ʻalu tautolu ki ʻAmelika ʻo fai e faiʻaho ko eni he ko ʻeku kāinga faingataʻa. Ko ia ai ʻoku ou kole ki he kau tā meʻa. Ko e fasi ko ē ko Neptune ko ē pe ko e hā. Mau nofo Tonga ka mau ʻilo e ngaahi fasi ko ia ʻoku ʻikai ke mau loko ʻilo ki ai. Ka ʻoku ou kole pē mou fakangofua pē ka fai ha kiʻi fakamāfana taʻahine Sioana. Mau ʻofa kiate koe. Mau feleleʻaki pē ngaahi siteiti he uike ʻe tolu kuo ʻosi. Ko e fakaʻosi ako hoku mokopuna lahi. Pea tuku kātoa ki mui ka mau toe fai e faiʻaho ko eni, mahuʻinga ia ka tau toe feʻiloaki ki Tonga ʻi Tīsema. Ko ia ai ʻofa atu Kalesita, Sione Manu pea mo e fāmili ka ki he taʻahine ko Soana. Mālō, mālō. taimi ko eni hoko atu e tauʻolunga e Filimoehala. Hoko atu e taimi ko eni ko e taimi e Filimoehala, maʻu pē hoko atu. Kole ke u tukuange ki he tala fakatapu kuo kamata ʻaki e fakavalu ʻo e ʻaho ni. Pea ʻatā kiate au ke u fakafofonga atu ʻa e māfana ki he fāmili Filimoehala. Kae ʻatā kiate au ke fakafofonga atu ʻa e māfana mei he fāmili Filimoehala. ʻA ia ko e fanga tokoua kimautolu ʻo Mākeleta, ʻa e faʻē ʻa Kalesita. Pea ʻoku ʻi heni ʻa e fānau hono kotoa pē. ʻOku kiʻi fakalongolongo hifo kātaki. Mei he hala tuku Tonga. Pea mo e funga fā ua. Kole atu ke mou lava kotoa mai, moutolu kotoa pē mei he hala tuku Tonga, mo e funga fā ua ki loto. Filimoehala kotoa pē. Ko hotau taimi eni. Pea ko hotau pati. Ko ʻemau fakatātā atu ha kiʻi foʻi fasi fakalotu ko e tukupā. Ko ia ʻe kole pē ki he DJ ke ne. Ko e kiʻi tola ʻoku maʻu, ko e tekiteki, ko e tola ʻe 1000. Mālō, mālō, mālō mo e ʻofa. DJ. DJ, ko e taimi foʻi fasi ko ē, ko e fakafiemālie ko hotau laumālie. Ko e hangē ia ko e kamata ke tau fanafana tautolu ia. Ko e polokalama fakafiefia ko eni, ʻoku fiemaʻu ke tā e fasi ke ʻai kutekute. DJ, tā e foʻi fasi ko ē ʻoku ʻakaʻaka, mo fai ke tā e fasi. ʻAlu pē taimi, hokohoko mai hotau ʻuluaki. Tā e maha ko e meʻa ko ē ʻoku fakafiemālie ko hotau loto, ko hotau kauvai ko ē. Mālō, mālō. Tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia e kui ʻa Soana, Soana Fua Manu. Tauʻolunga mei he faʻē ʻa Sione Fua, haʻana ʻa Soana Fua Manu he taʻahine birthday, ko hoʻomou taimi eni, ke mou hoko atu. Mālō, mālō. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē. Kuo ʻoatu mei muʻa ni mei he ʻaho ʻo e taʻahine ko Soana. Kae ʻatā pē muʻa moʻoku ke fakahoko atu e tauʻolunga ʻoku hoko atu ʻi he taimi ni. Ka kimuʻa ia te u ʻuluaki tuku ʻena fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻEiki. Mālō. ʻI heʻene ʻofa kuo fai, kuo tauhi, mo ʻene fakahaofi moʻui kuo fai maʻa kitautolu kotoa kae pehē ki he ʻaho ʻo e taʻahine birthday. ʻO lava ai ke tau fakahoko ʻa e ʻaho ko eni. Mai. Ke tau ʻiloʻi ko e kau eni ia he ʻaho, ko e ʻaho faingataʻa he lolotonga e fonongaʻanga e moʻui, ʻi he fonongaʻanga ʻi he taimi ni. Ka ʻoku ou loto pē ke u fai ha kiʻi lea. Taimi siʻi ko ʻene ʻosi pē ko ia kau ke fakahoko atu ʻemau tauʻolunga. Ko hoku hingoa ko Fuli Taungamoa. Ko u haʻu mei Fāefa. Ka ko e ʻuhinga pē ʻa e kiʻi tokoni pē eni ia ʻoku fai ki he taʻahine birthday. Ko e tauhi ʻa e ʻEiki, ʻoku haohaoa he taimi kotoa pē. Ko e ʻuhinga ʻetau ʻi heni. Ko e kiʻi meʻa pē eni ʻoku ou loto ke hanga ʻo fakahā ki he taʻahine birthday. My English is not really good. But I gonna try to make her to understand what I'm saying. It's all yours. So, ʻoku ou fanongo pē, pea ʻoku tau ʻiloʻi ko e taʻu ʻe taha, pe ko e hā e fanga birthday, years. We used to give them a keys. But I want to say, Soana, I want you to understand this. You have to understand who you are to God and make to understand who's God to you. And that is the bottom line. So, Soana, today we separate because the lot of year you got. Think about that. How? How you cut these years? Those is too much for the life to live in this world. So, your parents, they already gave you a keys. But for me, it's only me who understand the keys. Remember the keys. They came to you. You inside. You inside. Use the key to come from inside to outside. It's not the key from outside to go inside. But you know what? I appreciate what you done to your parents to give them the key back to them. Because why? You still want to sit inside the house. Right? Yes. Too many days we used to say, "Okay, I'm gonna open it and let me go." No. Soana, it's not that. Stay inside. Stay inside. That's the key for. But you give it back to them to make them know you still in their house. Right? Right. Right on. No, ko e kiʻi poupou pē ʻaʻaku mo e kiʻi lea ki he kiʻi niisi ko eni. Ko e ʻofa ʻoku foaki ia. Ka ko hono tali mo hono ngāueʻi, meʻa ia Soana. Ka kuo ʻosi ngāue Soana ia e kī. Toe fakafoki pē. Hangē pē haʻane toe lea ki hono mātuʻa te u kei nofo pē. But that's why we want to. Ko ʻetau fononga he taimi ni, siʻisiʻi. Siʻisiʻi ha taimi meheni ia. Siʻisiʻi ʻaupito. Ke toe ʻi ai e meʻa ko eni ko e taʻu 21 ki he kuonga ni. Siʻisiʻi. ʻOku tau fakafetaʻi, ko e tataki ʻa e ʻEiki, it's always right. I'm not preach. But I'm talking about the feelings from my heart. So, I want my niece to make God know who she is and make her know who's God to her. That's the one. You know the thing he feel is right, it is God thing. So, I love you, Soana. ʻOku tau pē ʻoku ʻofa kia kimoutolu, hangē ko e fāmili ko eni e fai ʻa Sita. Thank you for everything you have done tonight. That's why we so beautiful tonight. So, it's just coming like poupou pē, protection from the sun. But you know what? We all happy. We all happy. We all happy because we see each other, we all love. Ko e meʻa pē ʻe taha ko e meʻa ʻi Tonga, ko e meʻa lelei taha pē ʻetau talanoa he ʻEiki, ka ko eni tamai mei tangata fakanonga pē ki ai. So, ko e kiʻi tālunga ʻoku ʻoatu ko eni, ko e tālunga ʻene fāmili ʻo Moʻunga, faʻē ko ē ʻa Selefua. ʻOku ʻi heni e fanga mokopuna ʻo Moala Liavaʻa, fanga mokopuna ʻo Mateaki. Mo kimautolu, mau fakataha. Ko e fāmili ia mautolu pehē pē. Meʻa pē ʻoku holo taha pē. Pea ʻoatu ia he kiʻi taʻahine ko eni ko hono hingoa ko Husengamoa. Pea ʻoku ou kole atu heni ki he ʻaho ʻo e taʻahine. ʻA ia ko e taʻahine ko eni ko Soana Fuamanu. Meʻa mai ʻo toʻo atu e tekiteki e taʻahine tauʻolunga, kae ʻatā ke fai ʻa ʻene tauʻolunga. Mālō. Leveleva e malanga, ʻOtua ʻofa atu. Mālō. ʻOsi pē hono huʻi e vale, DJ, ʻa e fasi taʻahine tauʻolunga, kae hoko atu e fiefia. Ko ia pē ena ʻoku ke haʻu ki tuʻu ki loto, ʻai ha vale. Motu ka ko ʻene. Mālō, mālō, mālō e fakameʻite ʻaho. Ko e ʻai e tauʻolunga, tauʻolunga hoko. Kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo saini mei muʻa ni. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu e kiʻi polokalama ko eni. Mapuna pē kita he māfana. Ko e ʻuhinga tau kau fakahoko ko eni. Ko e Soana, happy birthday. ʻOku ou lele mai he ʻaho he uike kuo ʻosi, ki he kiʻi meʻa fakaʻeiki naʻe fai. Pea lea mai e foha ko eni kiate au, Aunty, ʻilo ko e birthday ho girlfriend he next week. ʻOua. ʻOku ou talaange, nofo hena, te u ʻalu Salt Lake, ʻo nofo Salt Lake, te u toe foki mai, ke ta ʻeva ki he birthday mo meet ho girlfriend. Pea ko e tupunga ia siʻi ʻasi he ʻaho ko eni. Talu e ʻaho ko eni, mā hake ʻaho, māfana e loto faʻē e foha ko eni. ʻA pongipongi ia ko e pea, ko e hā e meʻa te ke fai ko e ʻaho Sāpate. Fiefia pē faʻē ke haʻu. Ka fiefia ko e fanga faʻē eni ʻa lava. Neongo ʻemau masiva, Soana, ka ʻi ai ha meʻa maʻu, mau ō mai ko ʻemau kiʻi meʻaʻofa kia koe, ko e tola ʻe 1000. Mālō, mālō. ʻOatu e kiʻi tola ko eni, te mau foaki eni ho tangataʻeiki, ke hokohoko atu pē hono tauhi koe. Mau maʻu ʻene ʻofa lahi kia koe, pea mo hoto fāmili, mālō e tauhi tama, pea ko e mau kiʻi tālunga, ʻe fai atu pē he kiʻi ʻofefine ko eni e kiʻi tālunga, ko e fakafiefia ʻi ho ʻaho. And again, happy birthday. Kole atu kia Sam, kātaki ʻo fakamolemole mai, ʻo haʻu ʻo toʻo atu siʻemau kiʻi meʻaʻofa ni, ke ʻoatu ke ʻai ha kiʻi vai māfana, ʻa Soana ʻapongipongi. Ko ia pē, mālō. Mālō, ʻofa. ʻOfa atu. Maʻu e foʻi fasi, taaʻi mai e fasi tauʻolunga kia. Boys, get ready. Ko e taimi ko eni, boys. Now is your time. Boys, boys, yeah, yeah. Hey boys, ʻe kiʻi talitali hifo. ʻE talitali hifo ke ʻai e tauʻolunga ko eni, ko e kiʻi meʻa fakavavevave, ka tau toki ʻai ʻetau foʻi koukou ko eni ʻe teuteu ia. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo fai atu mei muʻa ni, kae ʻatā ke u fakahoko atu e kiʻi kaungā fiefia mo koe Soana ʻi he pō ko eni. ʻOku ʻuluaki ʻoatu ʻeku kole fakamolemole heni kia Kalesita, ʻoku hangē kiate kimautolu kuo mau siʻi ō mai ʻo tangutu pē hē ʻo ʻikai ke mau kau he fakafiefiaʻi ho ʻofefine. ʻOku ou ʻilo pē Kalesita ke ʻilo ʻoku ʻeʻepa hoʻo kui ʻi Nuʻusila, ka ko siʻeku faʻē ʻoku ne kei ʻeʻepa ʻi Nuʻusila. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mau siʻi ō mai pē ʻo loto ke mau kaungā fakafiefia fakataha mo ho ʻofefine he pō ko eni, ko ia ko Taione. Ko ia ai Kalesita ʻoku ou kole atu heni kiate koe. Ko e ʻofefine ē siʻomau faʻētangata, ko e motuʻa siʻomau kiʻi fāmili ni, Seletute, ʻoku ou kole pē Kalesita, ke ke meʻa mai pē ki heni ʻo toʻo siʻono tekiteki. Pea ʻoku ou kole atu pē heni Tāmeʻa ke mou kātaki muʻa ʻo tā mai pē ha kiʻi fasi. Seletute, pau ke ke tauʻolunga koe he pō ni, pau ke ta kau taua hono fakafiefia ʻa Soana. He ko e ʻalu ē ia e taʻu ʻo Soana, he ʻikai toe foki mai. Ko ia ai, Tāmeʻa. Mālie, mālō, mālō pē, mālō e ʻofa, mālō e fakameʻite. Boys, ko homou taimi eni ke hoko atu homou fakafiefia. Fakameʻite ʻaho. Tony boy. Tuku pē ke u hūfanga pē he fakatapu, kae fakahoko atu e kiʻi kau tangata ko eni, ko e fakamokopuna eni ʻo tau hao ke nau fakafiefia maʻatautolu. Mālō. Pea ko ia ai ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻia mou ngāue, ʻikai ke toe toe haʻaku tola. Ka mou fute ke lahi. He kuo ʻosi e ʻaho. Ko ia ai ʻoku ou fiefia ke fakahoko atu e ʻofa ki he taha kotoa pē ʻoku ʻi heni. Mālō hoʻomou lava mai, ʻofa atu, mālō. Mālō. Mālie. Mālō. Mālō. Hoko atu Lase, ʻosi pē hoko mai mo e tālunga ʻa Soeli. Lase, okay, okay. Hoko atu, kae hoko mai e tālunga ʻa Soeli. Hello, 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 everybody. Aloha. Aloha. ʻOku ou manatu au ia, he kuo hū mai pē he matapā. Hangē ko e fai ha kutu ia. Ka ʻoku ou manatu he faʻa travel. ʻAlu ʻo ʻeva atu ha meʻa ʻoku fai. There's always this sign that says on the side of the road that says, "Rest area." People, this ain't no rest area. We are here to celebrate. Joanna, where are you, my beautiful girl? See, I'm so blind. Joanna, you are so foʻi lole, girl. Foʻi lole. I love you so much. Ko e tangutu he tau pehē. When is gonna be my turn? ʻOku ou manatuʻi au he taʻu kuo ʻosi during COVID. When Joanna turned 20, I was the only one naʻe tuʻu ʻo fai tālunga in our backyard. I was the only one. There was no other dance. And today to see all these people coming out and showing their love to you, girl, you deserve it. Thank you so much. He talangofua to your parents. He tau ō mai ai ʻo celebrate such a beautiful ʻaenga lelei. Ko hoku hingoa, Taelase, lata noa ia he fanga ko fēfē ho loto. Ko e māfana ia, he ke lava ha taha ia ʻo taʻofi. Taʻe pehē pē lolo ia. Ko e ʻuhinga naʻe ko tuai au ki ʻolunga. Ka ko e ʻosi ʻave mau sila ia mautolu. Ka ko e tuʻu pē eni ko e māfana pē ia. He ko e ʻuhinga ko e tamai ko ena ʻa Soana. Ko hoku ongo tuongaʻane. Ko e ongo tamaiki naʻa na fakatamaiki. At my mom's house, every weekend is where all the boys get together. And Sam, naʻe kau ʻa Sam ʻi he taimi ko ia. Mālie ʻa Sam, maʻu e taʻahine fakaʻofoʻofa ko eni. Soana, I wish you all the best in your journey. Hoʻo kiʻi talavou, you're beautiful. And thank you so much. Fuanga lelei, ke tau ō mai fakafefine. Ko au ia ko masiva au ia. I love all your mamas. Neo, Neo, Kalesita, and Sena. Ke fai pē ha meʻa ʻi ʻapi Neo, ko e feinga pē ke u lava ki ai. ʻOku ou ʻofa atu homou matā fakafaʻē. Mālō hoʻomou ngāue lahi. Fakaʻofoʻofa. Pea ʻoku ngali pē mo moutolu. Mou ngāue lelei. ʻOua naʻa ka maka kei moʻui ʻa Makeleta. ʻE takamino pē ʻa Makeleta ia ē. Ke u māfana. He kuo hangē ʻeku moʻui ko Makeleta. She's a lady that's full of life. And that is a beautiful thing. Kāinga, ʻa e meʻa ko e fiefia homou loto, ke mou moʻui fuoloa. That's the best medicine, let me tell you that. Ko ʻeku ʻofa atu, kāinga, pea ko e foʻi fasi Haʻamoa, Soana, ʻikai ke lahi tola ko e ʻilo pē ko masiva ko e kiʻi tola pē ta. Kiʻi foʻi fasi Haʻamoa, ka taimi pē ke nounou, ʻikai ke haʻu au mo ʻeku my oxygen. You know what I'm saying? Ka tau haʻu ʻanenai. Ka kiʻi paʻa hoku ivi. And you guys know what I'm talking about. Ngata ai, ʻofa atu. Hit it. 2 minutes, 2 minutes. Vave DJ. Vave, vave ke vave, vave DJ. Vave pē taimi. Mālie, mālie, mālie DJ. Vave, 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 vave DJ. Vave, vave DJ. Fours or no wheels, I go to eBay Motors. Samoa ē, lou ʻAtunuu ē, lau Letaia, lau Paia mo lau Mamalu. ʻAʻole Manu Samoa lenei. Pea u fakafiefia atu ai. Sau ia. Let's go, let's Sioli, Sioli, hoko mai ko Taulunga ē. Taulunga hoko, hoko mai, tau hoko atu ē. Mālō, mālō fiefia. Mālō e siva mālie. Mālō hoko mai, Taulunga hoko. Tau vavevave mai. ʻApiʻapi atu ai. Tulou, kole pē ke fakatapu e ngaahi meʻa kuo ʻosi ʻaofaki mai mei muʻa ni, kae ʻatā muʻa kiate au ke u kau pē fakamāfana Soana, ke kau ai pē ha kiʻi taʻalunga ʻa siʻi Sioeli Leka ke fakafofongaʻi ʻa Maʻata mo Sioeli. Pea ko e hā pē ha meʻa te mau, ʻikai ke ha meʻa lahi te mau maʻu, ka ko e koloa pē ke mau kaungā fakamāfana e ʻaho ni mo e faiʻaho e ʻaho ni. Ko ia pē, mālō. Tā mai fasi. DJ. Mālō, mālō, mālō. Tauʻolunga hoko, maʻu pē hoko atu, hoko atu, ʻoua pē te tuʻu e fiefia. Fiemaʻu ke ʻakaʻaka pē hotau vaʻe, tātā mo e nima, pea toe kamokamo mo e ʻulu. Maʻu pē hoko atu. Tuku ke u hūfanga pē he fakatapu, kae kei hokohoko atu pē ʻofa kia Soana, ko e ʻuhinga ko e talangofua ʻoku ne fai. Mālō. Pea neongo ne ʻosi fakahoko atu e ʻū polokalama ia ʻanenai, ʻo mau ngaahi fatongia. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni Noemi. Ko e tauʻolunga ʻa e fahu, ko e mokopuna ia ʻoʻoku. Toe hoko mai e tauʻolunga hoko, ko e mokopuna pē ʻoʻoku. Toe hoko mai ko eni, ko e mokopuna pē ʻoʻoku. Hoko pē fanga mokopuna ka Mita so beautiful. Ē? Sai, ko e kiʻi polokalama ko eni. Ko e taha eni hoku kiʻi mokopuna naʻe fuʻu close ʻaupito mo Soana. Pea mo e kiʻi fānau ʻa hoku foha. Soana, ko e tauʻolunga ko eni. Tauʻolunga ia ʻeku fānau. Manatu ʻa fakasoneʻone. Talu e mate ʻenau tamai, ʻenau grandpa, kae hoko pē ʻa Sione mo ʻene fānau, ko ʻenau tamai mo ʻenau kui. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe feʻunga ke mau totongi ʻaki e ʻofa mo e tauhi ʻa Sione. Soneʻone naʻe fai kiate au mo e fānau. He vahaʻa taimi naʻe mole ai ʻa e hoa ko eni. Soana, kātaki atu toʻo e tekiteki ʻo Soana ia. ʻO Noemi. ʻOku ou fakaʻamu pē, pehē ange mai naʻe moʻui ʻa Soneʻone, kae fakalavalava hoku fatongia mo ʻeku fānau mo hoku fanga mokopuna kiate ia. Ka neongo ia, fakalava pē homau fatongia kia Soana ko e talangofua naʻa ne fai ʻo tau fiefia he ngaahi ʻaho ni. Tā meʻa tā ʻi mai hoku ʻale taimi. Mālō. fiefia pē, mālō e ʻofa. Tauʻolunga hoko, maʻau pē, tau hoko atu pē, vavevave mei taimi. Tulou! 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 Ko e kole pē ke u kaungā kau fakataha ʻi he fiefia ʻo e efiafi ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e fakafofongaʻi atu ia ʻaʻau, pea mo e tuongaʻane ko eni kuo malanga mai. Ko hoku hingoa ko Moala Tufutele Filimoehala Pauʻu. Ko e fiefia ʻo e efiafi ko eni, koeʻuhi hangē ko e lave ʻa e tuongaʻane, taʻu eni ʻe ua mei ai mo ʻema pōtalanoa. Naʻe ʻikai ke ʻamanaki ia ʻe mālōlō hoku tehina ʻa Makeleta. Ka ko e meʻa naʻa ne talamai kiate au, Moala, toe pē kiʻi taʻu ʻe ua pea birthday ʻa Susana, ʻa Soana. Ka u talaange, ʻio, ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Ka ke fanongo ʻoku fai hano kiʻi birthday, pea ke lava mai ki ai. ʻE fāmili, mo e kāinga, fakafetaʻi, ko e fuʻu taʻu eni ʻe ua naʻe loka māmani. Pea naʻe mālōlō hoku tehina, naʻe ʻikai ke u lava mai ki ai. Ka koeʻuhi ko e talanoa mo Kalesita, talamai Kalesita, Moala, ʻe fai e kiʻi birthday ʻo Susana, ʻo Soana. Pea ko u pehē ange ki ai, ʻoiauē, pea fai ʻafē? Talamai ʻe Kalesita, ko ʻene lava pē maka ʻa Makeleta, pea te mau hanga leva ki he kiʻi birthday ʻa Soana. Kāinga, naʻe ongo ki hoku loto. He ko e meʻa naʻe tala hoku tehina ki ai, ka ke fanongo. Hā! Kāinga, he efiafi ko eni, kuo u maʻamaʻa au he lele takai holo. He kuo u ʻilo ange Makeleta fakalele ʻo au ke fai e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Soana, kuo u maʻu ha ʻofa lahi kiate koe. ʻOku ou ʻi heni pē au mo Makeleta. He kuo u ʻilo ko hono loto koe. Ko hono fuofua mokopuna koe. Ko hono ʻofaʻanga koe. Pea mo e fanga mokopuna kotoa. Ka kuo ongo ki hoku loto, pea mo e tuongaʻane ko eni ko Sione. Koeʻuhi ko e birthday ko eni pea ne ui au ka u lava mai. Ka u ʻi heni ke fai e fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Neongo kuo fai e tauʻolunga maʻata, ka mau fiefia pē, ke mau fiefia kotoa. Ko e kiʻi tetetete ʻo e ʻaho ko eni. Tuku pē ke lava atu ʻa Sione ʻo fakaaʻu atu e tetetete ʻo e ʻaho ko eni, ko e paasi mai ʻa e kela ʻi he ʻaho ko eni. Tuku pē ke fai atu e kiʻi tauʻolunga, pea te fakahoko atu e tuongaʻane ʻa e kiʻi konga, fakaaʻu atu. ʻO fai atu Soana. Fakatapu. Fakatapu ki he potu mālō e nofo ko tautolu ko tautolu. Ko e nofo ko ai ka ko tau māfana ko. Tau tonga lele e mini ko tau ko ke ʻave ʻaho ni ka ka ka. Ora. Lava Soana ʻo talia. ʻOku ʻi ai Soana. Soana, ʻoku ʻi ai ha boyfriend? Talamai Soana, ʻio. ʻOku ʻi ai ha boyfriend. Ko ʻene haʻu mei fē? Talamai leva ʻe Soana, ko ʻene haʻu mei LA. Ko e talaange au, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga LA ia ʻiate au. ʻOku ʻuhinga au ia, ko ʻetau ki Tonga. Haʻu ke talamai ia, ʻai tuku ia, ʻi talamai pē mai ko mau talaange leva ki ai, ʻo ʻiloʻi pē au ia kakai ko eni. Kakai ia ki Kolopakala. Ko ʻetau nofo ko ē ʻi Tonga, ko ʻetau ʻeke pē ʻa e kakai ko ē ʻo e fonua, pea te tau ʻilo e ʻeke kakai mo fonua. Ka ko u talaange Soana, lotu ki he ʻEiki. ʻI ngā pē ki ʻo atu, ʻa e kaumeʻa fakaʻofoʻofa, fakamai. Kae ʻikai ke tuku ai e feinga ki Kolopakala ko eni kiate koe. Ko e tuku ena Semi mo Kalesita. Lau ko e tamasiʻi mei Punga Hihifo. Pea, ʻaho ko ē naʻe ʻalu ʻo heke ʻiloa ʻa e fili ʻo lea mai. Ka naʻe toki mahino pē kiate au, ko au pē naʻa ku loto, talanga ka misa, ka hika. Ke tonga pē te mo mai mo Mōsese. Tuku ai pē mo mātuʻa te ke loto te ʻikai. Ko au eni naʻa ku tala. Ko e pē mo mātuʻa ko au. ʻA ko tui pē pē ke, ka ko loto ka ke kita he ne ko i ʻalu ki Hawaii. Ko e ʻalu ki Hawaii ke ma nofo ai. Ko e ui. Ko e puna ko e pē naʻa tuʻu ia ʻo Hawaii mo hono faʻahinga ʻea, ʻe ʻalu mai ki ai. ʻAlu ke matātai ko e mai ki o kau tahi. Ke ʻalu ai ke, ʻo ʻe. Ko e loto ke ʻalu ki Hawaii. ʻAusitalālia, ʻalu ki Hawaii. ʻOsi pē meʻa ko e ʻalu ki Hawaii. Ko e ʻikai ha meʻa moʻua. Ko e ʻikai ha silini, ko e moʻua mahuʻinga silini ʻe tau feohi ko eni. Mahuʻinga ke ʻai lavi, ʻai ʻofa. Ko e pē kiʻi meʻa ʻofa, ʻoatu kia koe. Ko ʻene lau ʻe motuʻa, ko e tau fakahā ʻi he ʻofa. ʻIkai ke tau lau ʻofa pē ʻi he fakahā. Ko e ʻofa, ko e tau fakahā, ʻa Soana. Ko e ʻofa, ko e ʻofa, ʻa e taha miliona. Ko e ʻofa, ko e ʻofa, ko e ʻofa, ko e ʻofa. ʻA e ko e takai fala ki he lau siʻi. Kolo pao. Ko e tau kolo pao, ʻe pekita. Ko e tau nofo ʻi Nukuʻalofa, ko e kolo pao. Mālō, mālō, mālō. Soana, mālō, mālō, mālō. DJ, DJ. Mālō, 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 mālō fiefia. I just wanna wish you happy birthday, Soana Fuamanu. You moved us all the way from Moreno Valley to the Valley. That's how much you love you and the whole entire family. I lived in Moreno Valley since 1984, and it was not until 2001 that we moved to the Valley because Mom needed to babysit you while your mom went to work. That's what our family is all about. Staying together, helping each other out. Through the good times and through the bad times, we stay together. And that is what the strength and what we embody is love. And today we saw that. So I'm gonna ask the ladies to come up. Your sisters are gonna perform for you. Thank you so much, Soana Fuamanu, for being a good mentor for the girls. To not only your parents, but to all of everyone. And we thank you so much. You are very beautiful inside and out. Everything that exudes you. We all love you. And we love you just from the bottom of our heart. And we're here just to tell you, as we always have, you know, all we have is our family and love. So, ʻofa atu. Kei hoko atu kia fakahoko mai. Kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tauʻolunga ʻe toe hoko atu, ke tau hoko atu leva ki he lotu tuku. Mālō, mālō kāinga mo fāmili, ʻaʻahi e fiefia mo fakameʻite e ʻaho, taʻahine birthday ʻo e ʻaho. Ko e, ʻoku ʻi ai e kiʻi tauʻolunga ʻe taha ʻoku fiemaʻu ke toe fakahoko atu, ka toki fakaʻosi ʻetau kātoanga fiefia he ʻaho ko eni. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu. Kole fakamolemole pē he fakalōloa. Ka ʻoku fakapuna au he māfana. Ko e kiʻi tauʻolunga fakalaunoa atu he houa ko eni. Ko e tauʻolunga ia ʻa e Siasi ʻOleli, ʻa ia ʻoku kau ki ai ʻa Kalesita Manu, pea mo Senefua Manu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ke fakahoko ʻaki e fiefia he efiafi ni ʻi he talangofua ʻa Soana. Ko e kiʻi tola pē 500, ko e tekiteki pē ʻo e kiʻi tauʻolunga pea foaki pē maʻa Soana ke ʻai ʻaki hano ʻuluaki tuʻa ʻofa. Kole atu ke tā mai ha fasi ko e vavevave, ke tonu ho vaʻe. Mālō. Tā mai ha fasi ko e vavevave. DJ, fai mo ke lomi ke vave. ʻAi, DJ, ka tuku hake ke leʻo lahi. ʻAi, ʻi he meʻa ko ē ʻoku mōmene hoto loulouhi vaʻe. Vave, vave, DJ. Mālō, ko ʻetau tauʻolunga fakaʻosi pē. Pea hoko mai ʻetau fakaʻosi ʻetau tauʻolunga. Hui! ʻOua! Kapau te fie tēvolo, fai mo ke hopo ki loto. Tokolahi pē ke fakatēvolo. Vale, vale, vale. Hui, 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 hui. Kapau te fie ako tēvolo, taimi ē, hoko ki loto. Mālō e fiefia. Tau aʻu mai ki he fakaʻosinga e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō ki he fiefia, mo e ʻofa, mo e māfana, mo e mela, pehē foki ki he koukou. Meʻa fakafiefia, ʻikai ke tuʻu ha taha ha mafakataha ʻi he kātoanga fiefia ko eni. Tau fai, fakameʻite, ʻene birthday ʻo e ʻaho, ko ʻena, ʻoi, fuana. ʻOku ʻoatu e fakalahi, ko e fiefia lahi ki he taʻahine birthday, fāmili, kāinga ʻofa, mo kimoutolu hono kātoa, siʻomou lava mai ke tau fakafiefiaʻi ʻaho ko eni. Ko ʻetau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻetau polokalama fakafiefia mo fakameʻite. ʻOku ou kole ki he ʻeletā ʻa e siasi, ko e ʻEletā Solofua, ke ne fai ʻetau lotu tuku ʻi heʻetau polokalama fakafiefia kuo fakahoko. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi ʻo langi, pea mo e taimi mo e taimi. Mau fakamālō kiate koe he faingamālie he houa ko eni. Kuo mau kau fakataha ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Pea mo e fakafiefia kuo mau ikuna he pō ko eni. Mau fakamālō kiate koe ʻOtua ko e ʻuhinga ko e tauhi pea mo e hāvana. Pea mei he kamataʻanga ʻo e polokalama ko eni, ʻo aʻu ki he fakaʻosiʻosinga ko eni, mau maʻu ai ʻa e fiefia. Mau ʻilo pē ko homau natula ia ke mau fakafetaʻi pea mau fakamālō, ka mau ikuna ha ngāue kapakapa. Pea ʻoua naʻa mau pōlepole ʻOtua, ka tuku ke mau hiki pē ke langilangiʻia pē. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona ko eni, ko e fakaikuna kuo fai he ʻaho ko eni. Lava lelei homau ngaahi fatongia. ʻOku mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona, kapau kuo tōtuʻa ʻemau fiefia, ʻo fakalaka ia he ngalo ʻo e ʻAfiona. Mau fakamolemole, mau hūfanga pē he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku mau lotu he pō ko eni ʻOtua, ʻamanaki ke mau mātuku. Mau lotu ki he ʻAfiona, ke hanga ʻo maluʻi kimautolu ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe naʻa mau haʻu ki ai. Naʻa mau haʻu ʻi he ngaahi meʻalele, kaʻuli, ʻo hā pē ha kuonga naʻa mau aʻu mai ai ki heni, ke fakafiefiaʻi e ʻaho ko eni. Mau lotu ki he ʻAfiona, ʻEiki, ka mau ka mātuku. Maluʻi kimautolu, mau foki atu ki homau ngaahi ʻapi takitaha, pea mo e ngaahi feituʻu takitaha naʻa mau haʻu ki ai. Tauhi kimautolu, tuku ke mau toe kau fakataha pē ʻapongipongi ni, fiefia ʻoku hoko mai, pea mo e kahaʻu. Mau kole kotoa e ngaahi tāpuaki, mo e ngaahi lelei ko eni, ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu pē ʻo fai ʻa kimautolu ni ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Ko e mātuʻa ko ē ʻoku kei iiki. ʻOku kei ʻoatu e mālōlō, mālō e ʻofa, pea mālō e fakakakato. Ko e polokalama konga ua, ʻoku ou kole atu ki he toʻutupu, ʻoku mou taimi ʻa moutolu, fakaʻaongaʻi e fasi, fakaʻaongaʻi e taimi, mo e faliki ko eni ʻoku ʻasi atu ko ē muʻa ni, ʻoku mou taimi ʻa moutolu. Ko ia ʻe mātuʻa, ʻoku te mou toe fekau ʻo heni, ka mou ʻoatu ko ia ki ʻo mālōlō, teuteu ke hā e fatongia ʻapongipongi. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, kuo ʻofa atu. Mo e tuʻe, mo e fakalavetala, he ʻa e manu launoa ē, hoku toli he kakala. Toʻo ʻa hono mausa, pea teki he sola hotaka. Nonofo pē ʻi he haohaoa tangata, ko e fanongo he tuʻe, mo e fakalavetala, he ʻa e manu launoa ē, hoku toli he sola. Toʻo ʻa hono mausa, pea te ki he sola ʻo takai. Heʻilonga hoʻo fifili ka te u fakamatala, ko homau veʻeveʻe tui ki ha pō.